hoʻatā ni ʻaki haʻatau lotu. Pea ʻoku ou kole ai kia Pātele Lolesio Tupa ke ne tataki kitautolu ki hono tāpuakiʻi ʻa e ʻilo fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Fakatulou atu. Pātele Soane Vahe, kātaki mai, fakakakato e fatongia. Pātele, meʻa mai ko e ke lava mai Pātele. Kātaki. Ia, ia, ia. Mo Kauhala ʻUta, pehē foki ki he ʻEiki ʻEpikopō Tonga, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Ko e lotu kamata, pea hokohoko atu ai pē e ngaahi lea, pea pehē ki he ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua Māfimafi, Tamai taʻengata ka ko e ʻAfiona. Mau fiefia mo pātaila atu, ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Lava lelei hono fakaʻilongaʻi makehe ʻo e kau holomuʻa ʻo e vīsone ʻo e ʻapiako ko eni. Hoko mai ai ki hono tāpuekina ʻo e holo fakamaʻunga ki ai ʻa e ako lolotonga ʻi he ngaahi ouau mo e ngaahi polokalama ʻo e ako. Pea mau fakafetaʻi ai ʻOtua, ko e ako e ngaahi koloa fungani kuo nau tuʻuloa fakaetaimi ke ne fakamanatu mai kiate kimautolu Siupeli Koula ʻo e ako Takuilau. Mau lōnuku he malumalu ʻo e pangai ko eni, fakataha ai pea mo e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Tumutumu ʻo Kauhala ʻUta, Kalaniuvalu, Mā Princess Marcella, General, pea mau fakafetaʻi ki he laumālie lelei pē ʻEiki Katinali Mafi, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Fakataha ai mo e kau fakaafe ʻo e ʻaho ko eni, kau kolisi tutuku, kae ʻumaʻā e kau ʻaʻahi kotoa pē, kau ngāngāue mo e ako, ke mau fakamoʻoni ki he ngāue maʻongoʻonga ʻo e ʻaho ko eni. ʻAki ʻa e ngaahi fofonga mōfia, ngaahi tēpile ko eni kuo fakakoloa ʻaki ʻo e ʻaho ko eni. Mau kole ho tāpuaki ʻe ʻOtua, fai tāpuekina muʻa meʻatokoni ko eni. ʻIlo ai e fakaafe fakalāngilangi pea mau lave monū ai ʻa kimautolu. Ke maʻu ai pē ha ivi mo ha mālohi. Ko ia ko e hokohoko atu e polokalama e fiefia mo e houngaʻia e houa ko eni. Pea ko e mau lotu ia ʻoku fai hake eni. Tāpuekina e meʻatokoni ko eni, hūfanga pē ho ʻAlo ko Sēsū Kilisitō, ka ko homau ʻEiki. Huafa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō kia Pātele Soane Vahe. Tāpuaki ʻo e meʻatokoni ʻo e ʻaho ni. Fakatatau pea mo ʻetau polokalama kuo ʻosi tufatufa atu kia kimoutolu. Ko e lea talitali ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni ʻoku fakahoko atu ia pea mei he Palokia Kauvai. Ka hili e lea talitali, fanongo leva ki he lea ʻuluaki ʻo e ʻaho ni, ko e puleako ʻi he ʻaho ʻaneafi ko Brother Brendan Hickey. Ko e lea ʻuluaki ia ʻo e ʻaho ni. Ka hili pē ʻa e lea meia Brother Brendan, ʻe kamata leva e ngaahi fakameʻite pea ʻoku tafi malaʻe ai ʻa e ʻIkale mei ʻAmelika. ʻOsi ʻa ʻAmelika, hoko mai ʻa Nuʻusila. ʻOsi ʻa Nuʻusila, hoko mai ʻa Hauaiʻi. ʻOsi ʻa Hauaiʻi, hoko mai ai e Palesiteni fakakātoa e Kolisi Tutuku. ʻI ai mo e fatongia ʻo e kau paionia. Toʻu ako taʻu 1981. Kau ako tutuku mei he funga fonua. Foaki tohi ʻa Louis Waterhouse ki he fakaafa langilangi, kae ʻumaʻā ʻa e ʻapi ko Takuilau. Tauʻolunga e talēkita ako, kae ʻumaʻā e palōkia Hihifo, pea mo e ngaahi tauʻolunga ʻoku teuteu mai. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he lea talitali ʻo e ʻilo fakalangilangi ʻo e ʻaho ni, palōkia Kauvai, lava mai leva he taimi ni. ʻE he MC ʻo e ʻaho ni, ko e hoko leva e polokalama ʻi he lolotonga ni, ko e talitali ia ki he lea talitali, fakahoko ia ʻi Hauaiʻi, kau ako tutuku mei he, ʻoku nau lava mai mei Hauaiʻi. Pea toki hokohoko mai ai pē e ngaahi polokalama, hangē ko ia kuo tuku mai, tafi malaʻe ai ʻa e ʻIkale ʻo ʻAmelika. Uatafe pea mo Vaitufufu. Ke u fakaafeʻi ʻa Palata Peleto ke meʻa mai ʻo fakahoko atu ʻa e lea ʻuluaki ʻo ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Tau pasipasiʻi mai, kau ako tutuku. Taha ʻenau kau faiako he ʻaho ʻaneafi, pea naʻa ne hoko ko e puleako ʻo e Kolisi Takuilau. ʻAho ni ʻoku ne kau fakataha mo kitautolu. Lava mai mei Aotearoa, ko e kei manatu mai ki he ʻapi ko Takuilau. Tau toe pasipasiʻi mai, Brother Brenton Hickey. Kae pehē kitautolu ki he lea ʻuluaki. Fakahoko ia mei Nuʻusila, tau ʻikai ko Hauaiʻi. Fakatapu atu kia Pilinisi Kalanivalu, ko e ʻulu ʻo Kauhalaʻuta. Fakatapu atu kia Lady Marcella mo hono fale. Pea fakatapu kia Gennaro. Fakatapu atu ki he Cardinal. Fakatapu atu kiate kimoutolu hono kotoa, kuo ʻosi fakatapua e ngaahi lea kimuʻa. Pea talangata ange ē ke u fai atu ha lea ʻi he loto fiefia, loto māfana, mo fono ʻi he houʻeiki ʻa e tōʻonga ola ʻa e kau puleako, mātuʻa tauhi fānau, kau faiako, kau kolisi tutuku, pea fakatefito he fānau ʻoku ʻi Hotel ʻAofianima he ʻaho ni. It's indeed a great honour to be given the opportunity to say a few words and share a few reflections on the earlier years of our college. Our Director of Catholic Education, Suane Vahe, has already covered the history, development and achievements of Takuilau during the past 50 years, which, as we know, were absolutely fantastic. My focus therefore today is not to talk about all that, but to focus more on the first 10 years, the first foundation 10 years, as we celebrate this momentous occasion as the Takuilau family of New Kōkai. Words cannot express the feeling I have to be able to return to our great school. I still vividly remember the day in May 1977 when Brother Christopher and myself, a fairly small, green 26-year-old from New Zealand, first set foot on this Tongan soil. That was 47 years ago. Brother Urban Howie, the third member of our community, followed later in the year when he completed his term as leader of the New Zealand Pacific Marist Brothers. It was he, Felila ʻUlupano, together with Bishop Patelesio Fīnau, who responded with his own council to set up the first Marist community here in New Kōkai. Felila ʻUlupano, whom we presented the wreath at the cemetery here in Lapaha, was most instrumental in the Marist Brothers coming to New Zealand. Brother ʻUlupano passed away in 1976 whilst on the staff at Takuilau, and now Lapaha and Tonga is his home forever. There's so much for each of us to be grateful for to the people of Tonga, where we all learned so much during our time here. That is why I consider myself also as an ex-student of Takuilau, along with most all of the other brothers who have served and had the honour to be able to do so here at Takuilau. The trust, encouragement and support given to me to lead that school as a young principal from 1981 to 1987 is most humbling indeed. Today, as we mark the 50 years since foundation in 1975, it's only fitting that we do not forget that what we have here today is the result of hard work and sacrifice for many who have gone before us, and most particularly during those challenging early years of transition up here to New Kōkai in 1978. They were not easy years, but they were full of fun. Without those strong foundations of the past laid all those years ago, the sacrifice, dedication and hard work, we would never have the Takuilau that we have here today. We also pray with gratitude for all those who continue to be part of Takuilau to this present moment. There are two extremely important people who have been, that we should always be grateful for. who made things possible for us to exist here at New Kokai. I refer to both the late Honourable Kalanivalu Fotofili and his household, in conjunction with the late Bishop Patelesio Puno ki Hihifo Fīnau. It was Kalanivalu himself who many years ago agreed to the request of the church to build our school here on his property. The college is most fortunate in having a wonderful, expansive property such as this for our school. It is the envy of many. However, with all due respect to yourself, Kalanivalu, I hope you are not offended when I say that during those early first years here at New Kokai, as Takuilau was establishing itself, many in town considered us to be country cousins from the bush. But we had news for them. Whilst they were thinking we were from the bush, we considered ourselves living in paradise, enjoying the gentle, cool breeze from the east, the clean air, the drying plain fields, little traffic, and all the attributes of living in the country. For the past 47 years, it's been an absolute honour for all of us at New Kokai to have supported your late parents, the Honourable Kalanivalu Fotofili and Princess Siu'ilikutapu, and of course, your very own keen interest in many aspects of our school functions. The other person we have so much to be thankful for is Bishop Patelesio Fīnau. Anything we asked for our school at Takuilau, the bishop had full trust in the whole community of Hahake that we would be able to implement with his approval. From the very outset, he left no stone unturned in providing facilities for the new school here. In fact, he virtually reached out to every corner of the world to meet the needs of our young school. On the local scene, Father Lile Folau Moeloa, as parish priest of Hahake, led his people with great acumen, organising huge working bees to clear the property and assist with the building. All the concrete for the first rows of classrooms was all hand mixed. Can you imagine that happening today? At the time, there was no ready-mix concrete in those days. Father Lile was also supported by the directors of Catholic Education at the time, Fathers Soane Foliaki, later to become bishop, and Father Tavite Mullins. From 1983 to 1988, Lord Fred Feleti Sevele took over the role of director, which provides valuable support for our school, and most especially in being instrumental in convincing the government to pay the salaries or contribute toward the salaries of non-government schools. Thank you, Lord Sevele, for your most valuable contributions. We also today express, on behalf of the whole Takuilau community, to our Bishop, Cardinal Soane Patita Mafi, our leader, for your continued guidance, wisdom, and vision of where Catholic education should be in the modern world. Our college began in 1975 in what was St Paul's Primary School. Father Lava Enosi was the first principal, assisted by Sister Aileen Dwyer of the Sisters of Mercy and Sister Benedict of the Nazareth Sisters. Huge appreciation must go to both those congregations of sisters for their massive contribution and dedication to our school for the past 50 consecutive years. The sisters were there from day one, in 1975 and are still here, 18,250 days later at our college. Let's give the Sisters of Mercy and the Sisters of Nazareth a real good round of applause. And today also, on behalf of the Marist Brothers, I would like to offer sincere gratitude to all of the sisters, in particular both Sister Malia Simeone and our left and right-hand man, Tonga Enosi, who worked alongside us as pillars of strength in their due roles as deputies, senior master and senior mistress. Tonga himself dedicated almost 20 years of his young life at the time, commencing in 1977, for Takuilau. I think it's also important to recognise the local young lay teachers during those first 3 years, like Makafalani Tatafu, Christina Pongi, Sangote Ulupano, Lomaile Nafahu, Paulo Amato in 1976, and Vika Tatafu in 1978. The PTA was an important part of our family. Remember, we had no ex-students. When we came here, our students were still growing up. So as a very young school in those days, when we moved to Nukuʻokai, we developed a very close working relationship between the home and the school, which they call the PTA. They played a vital role in the building and development of the college. At the time, parents did not have a great deal of money. The economy was based on a lot of subsistence living rather than cash economy. So cash wasn't really available. But what was available was their willingness to bring their own One event that has not been recorded in the history of school very, very often is probably one of the most significant events in the history of Takuilau, and that was in 1986. For the first 10 years of school, priority was to build the classrooms for the students, the library, the science labs, home economics rooms, and facilities for industrial arts. Once that was completed, the administration and staff block was built and constructed. Unlike so many schools, our college took almost 10 years to build. On the 16th of December 1986, a truly memorable day was when His Majesty King Tāufaʻāhau Tupou IV came to Nukuʻokai and formally opened Takuilau here on this property, along with Bishop Patelesio Finau, who blessed the whole property. It's the only official visit of any monarch that I believe in the history of our school. I'm sorry if things are starting to get a bit long, but I'd like to talk a little bit about the magnificent building that we have seen blessed today. And if there is one property in the whole development of Takuilau that stands out, is our Fale Tonga, or what was named the Kalanivalu Cultural Centre. You might ask, well, why is that so important? Surely the classrooms are more important. But the building itself and its construction are more important. How it became a reality epitomizes what I call the Takuilau, the spirit of Takuilau. When you look at the shape of the Tongan Fale, it is unlike any other school buildings here. If you look around, that is the only Tongan-style building in the compound. It is rectangular, not oval. An oval can maintain its shape by each point holding hands together. Similarly, each of the 18 concrete posts which are required to support the roof. When everything is strong, the roof is strong. It stands as a symbol of togetherness. It's a symbol of what we achieved with determination, blood, sweat and tears. A partnership between the parents of the school, the teachers and the community. Why was the Tongan Fale built? For the first 6 years at Nukuʻokai, because the school had no hall, all schools gatherings such as assemblies, fiver practice, parents' meetings, prize giving, and any other functions were held outside in the hot sun or in the cold in the winter time, or even when it rained. I wonder if in the present day, if we suggested we would have assembly outside in the sun, whether there'd be some sort of strike that would come from the students to say, "No way, oh, no way, we're not gonna go and sit out in the sun." But anyway, there was not enough room to have these assemblies under the mango tree, and there were no other trees on the property. So after many, many meetings with staff and others, it was decided to construct a hall in the shape of a fale Tonga. The only problem was that we were poor. We had no money. And being a young school, we had no ex-students to reach out for help. But what we did have, and I think the bishop today referred to it, what we did have is a determination that we together as a school community could realise the dream of having a place for the school to gather under the sheltered roof. I recall Sister Malia Simeone, Tonga Enosi and myself speaking with Bishop Patelesio to seek his approval to build a fale Tonga, predominantly made out of coconut timber. Patelesio's first question was, "How are you gonna pay for it?" Because he had obviously exhausted many of his avenues to pay. We replied, "We're going to organise a walkathon right around the Hahake district during the day. It would take most of the day." He said, well, he didn't say, he looked at us with a bit of a frown, and the look seemed to say, "Are you really serious that you're going to walk around in Tonga in the middle of the day under the heat of the sun just to raise some money? Why not just have a few māʻolunga or some function where you can just give the money and go?" We said, no, we would prefer to use a little bit of blood, sweat and tears to raise the money for that building. And so, after his long pause and extremely puzzled look, he said, okay, what else are you going to do? And I said, oh, we'll also provide all the building materials for it. After that discussion, Padre Iosia said, you do your part and I'll do what I can. A similar meeting was held with the Hauʻeiki Falefā and PTA members, but they were much more difficult to convince. They could not understand why these silly Europeans and the rest of the staff at Takuilau wanted to go walking around in the hot sunshine in Tonga. But after a lot of convincing, the Falefā thought, well, you've done all right so far in the school, so we'll see what happens. So after a really successful walkathon, supported by many benefactors, sufficient funds were raised to get the project underway. Every village was asked to provide a certain number of coconut logs, which were taken to Tokamalolo for processing into the rafters, the kahoki, the wooden shingles for tiles for the roof, and many other things. Each student was also asked to provide a certain amount of kafa for the lalanga in the ceiling. Tamale from Niutōua and Ahio from Lapaha taught the students how to bind the kafa in the ceiling. All villages serviced by the school were also asked to provide at least one large wooden carved kupesi panel to be attached to each of the concrete pillars which support the building. And I think this is a particularly important part of the development of that building. This was a Tongan fale. It incorporated a Tongan fale ceiling, and it needed to incorporate Tongan carvings that represented each of the villages in the district. Today, the carved panels have obviously rotted away, but it would be wonderful to see that that original building, built in 1986, 1985, was restored by adding carved kupesi panels to each of those pillars. And what we asked of the parents in those days was that every village provided one or two panels from their village with their kupesi design to give richness to this building, not as an ordinary classroom, but a building that represents the cultural aspect of the school. One of the things about having a kupesi panel right on each of the concrete pillars was that each pillar supported the roof. And if each village had a pillar that they were supporting, the roof itself, the roof remained strong, the community remained strong because each one was working together to make sure the roof maintained its shape. It sounds a little bit strange in some ways, but it's hugely symbolic of what that represents within that building. Our Tongan fale was blessed and used for the first time in 1985 at the college prize giving. Nuʻusila, fiemaʻu moutolu Nuʻusila ki he feituʻu ko ē fuʻu mango. Nuʻusila, fiemaʻu moutolu ki he feituʻu ko ē fuʻu mango. Kole atu Nuʻusila. Feʻunga hoʻomou ʻilo, maʻu meʻatokoni, tulou. Ka mou lava hake ʻoku tali mai hoʻomou kau taki. ʻIo, mālie ʻAmelika. Hoko mai, hoko mai ʻAmelika. ʻApiʻapi pē ʻetau taimi ka ʻoku tutuku. Hoko mai Nuʻusila, ʻe tuʻa ʻAmelika. Hoko mai Hauaiʻi, ʻe tuʻa Nuʻusila. Ueʻi mai, ueʻi mai. Mālie, mālie. Mālie, mālie ʻAmelika. Fakaʻeiʻeiki ʻa e fotu ki malaʻe. Ko e anga ia e fotu ki he kātoanga mo houʻeiki. ʻOku pehē ʻi hono ʻomi e koloa. ʻOku ʻikai ke talaloa. Kātoanga pē ʻa e tuʻa ʻoku talaloa hono koloa. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi e kokaʻanga, fakafetaʻi e lālanga. Mālie, mālie ʻAmelika. Fakaʻeiʻeiki hoʻomou fotu ki malaʻe he ʻaho ni. Tala ia hoʻomou ʻuhinga. Mālie, mālie. Mālie ʻAmelika. Feʻunga pē ke molumalu hoʻomou fotu mai. ʻOku ʻi ai e Falefā ia kimoutolu. Pukepuke, tala ʻo Kauhalaʻuta. Tala ia ʻoku kei malu ai hotau fonua. Mālie, mālie. Fiemaʻu ʻetau 1981 ki he fuʻu mango, kātaki. Mālie, mālie, DJ. DJ. Mālō DJ. Fiemaʻu ʻaupito e ʻaho ni ke ke fanongo mai DJ. Maau pē ʻAmelika, fakahoko leva e fatongia. Fakafetaʻi e lālanga, fakafetaʻi e kokaʻanga, fakafetaʻi e teu, fakafetaʻi e ngāue. Tapu ki he Tahaʻi Māʻoniʻoni pea mo Toputapu ʻoku ne ʻafio ʻi he ope ʻo e taukakapa. Ko ia e pou ʻao, ko ia e pou maama ʻo e hala fononga ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. Tapu ki he tumutumu ʻo Kauhalaʻuta, Pilinisi Kalaniuvalu Fonofili, kae pehē kia Māsela Kalaniuvalu Fonofili mo hono fale. Fakaʻapaʻapa ki he kelekele ʻeiki ʻo Kauhalaʻuta, ʻapi ko Niukōkai, kuo ʻosi fakatapui ke tanumaki ai ʻa e pulopula, fāmili, siasi pea mo e fonua. Tapu atu ki he ʻEiki Kātinali, ʻEiki ʻEpikopō Tonga pea mo Niuē. Tapu atu ki he kau tangataʻeiki pātele, kau moʻui foʻikava, kae pehē kia kinautolu ʻa e haʻa lotu kuo ʻosi pani ke hala tauvaka mai ai ʻa ʻene folofola māʻoniʻoni. Tapu atu ki he kau fofonga he fonua, kau minisitā, kau maʻu vavanga. Tapu atu ki he puleʻaki mālōlō, kau maʻu e kau puleako tutuku. Tapu atu ki he puleako lolotonga, kau maʻu e kau puleako, kau faiako lolotonga, pea mālō e kātaki. Tapu atu Matafe, kau maʻu Vaitupu mo Haʻa Falefā. ʻAi tuʻu pē muʻa ke ngofua ke fakahamaha atu e kiʻi fanu kia tuʻa ko eni. Matafe, ko e ʻaho ni ia ko e ʻaho pē ia ʻo e fakafetaʻi. ʻE talaheina ha fatongia naʻe tuʻo lahi ko e ʻuhinga ko e fatongia ʻo ha tangata. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku tau lea fakataha mo e kau toutai ola mei Tahi Kāleli. Ko e ʻEiki pē. Fakafetaʻi ʻa hoku loto ʻoku tafe. Māfana pea vekeveke pea mafua mai he ʻuhinga ke puke ni mai maumau kāinga e fatongia ke fakahoko atu ai ki faiva mei he vāhenga ʻo ʻAmelika. Ua Tafe, ʻoku ou kole atu ʻomi pē muʻa ha miniti ko e ʻuhinga ke fakamaʻopoʻopo ʻa e aʻusia e kiʻi fānau mei he ʻIkale. Taʻu ʻe 10 tupu kuo hili, naʻe ngāue ange ai ʻa Pātele Tupou Maʻafu ki he vāhenga ʻo ʻAmelika. Ko e kiʻi tangataʻeiki pātele pē ia naʻe anga faingofua. Ko e ʻikai, ʻoku ʻikai ko haʻane meʻa. Ko e ʻio ko hono tokoua moʻoni. He ko e pātele pē ia naʻe leʻo ʻafea. Mafua ai ʻa e tumutumu ʻo e fakakoloa kiʻi fānau mei he ʻIkale ʻo ne fakatahatahaʻi ʻa e ako Katolika, pea ne toʻo ʻa e ʻaho ʻā vahevahe. ʻO koloaʻia ai ʻa e ʻapi ko Niukōkai, ko e ʻuhinga ko e kiʻi fānau ko eni. Pea ne toe fokotuʻu mo e ako tutuku fakatahataha ʻa e Katolika ʻi ʻAmelika. Pea hoko mai ai siʻi pātele taukei. Pea ko e ʻaho ni, ʻo neongo ʻoku fai ʻa e māvae, ka ko e ʻaho ni ʻi he manatu nau kei moʻui pē honau ngaahi laumālie. Malopō, ko e ʻaho ni kiʻi lave siʻi pē kia kinautolu naʻa nau fai ʻa e foaki. He koeʻuhi ko e foaki naʻe ʻikai ke u sītuʻa pea ngalo. Ko e foaki naʻa ku kei manatuʻi pē. Siʻi fofonga ʻo Leafā, kae ʻumaʻā ʻa kinautolu kotoa pē naʻe ʻikai ke fakamamae ʻa e foaki. Ko e masiva ko honau tokoua moʻoni, ka naʻe kei fakatauhoa pē mataʻifika ke fai ʻaki ha foaki. Ua Tafe, ke laveʻi mai pē ki he kau faiva mei he ʻIkale. Ko e faiva ia ʻoku ʻikai ke taau, ko e ʻuhinga ke moʻoni e lau ʻo hangē ko e tavake tā mafua, kae ʻomi pē ha faingamālie. ʻAmu pē ha faingamālie ua tafe, ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni ʻe fakamanatu ʻaki ʻo kimautolu. Ko e hoko atu he ʻikai ke palōmesi, he ko e moʻui ʻa e tangata ko e meʻa vaivai pē. ʻOku ʻi heni ʻa Māsila, kae ʻumaʻā e kau ako tutuku mei he ʻapiako ko Sangato Soane, ko e ʻuhinga ko e ʻofa fakatautehina ʻoku nau fai. Ko Māsila foki ko e palesiteni ʻa e ako tutuku fakakātoa ʻa e Katolika ʻi ʻAmelika. Pea ʻoku ʻi heni mo ʻAnaupulu, ko ʻAnaupulu ko e faiako tutuku, pea ko e palesiteni ia ʻa e ako tutuku ʻa e Katolika, ʻa e ʻApifoʻou ʻi ʻAmelika. Ua tafe, keleto eni mo e kau tangata, ko e nima toʻomataʻu ko Malupō. ʻO fakatou tatau pē ʻa hema mo mataʻu. Ko hema ʻoku ʻi ai ʻa Mailau, kae pehē kia Taufa mo e kau tangata. Fiefia ngaahi ʻaho Malupō, hulu atu. Ko ia e kau tauhi, ko ia e kau pule ngāue, ʻoku ʻi ai e kau tīkoni ʻoku nau kau mai ʻi he poupou ʻo e fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Ua tafe, hangē ko e lea naʻe fai ʻanenai ʻi he faingamālie ʻo e houngaʻia ʻa e motuʻa ni, ʻi he fakafōtunga ʻoku fai, ua tafe, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tala fili ia, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fihi ke laveʻi mai pē ko hoku hekesi, America is beautiful. Ko e fakakoloa ia ʻo e ʻaho ko eni, ua tafe. ʻOmu pē pē ha ngofua ki he kau fefine mei ʻIkale ke fakahoko atu ʻa e fatongia ke mau kau atu ʻi he langilangi mo hono nāunau. Ua tafe, tuku ke u afe, he ʻoku kamata ke māfana hoku loto ke u kau atu, ke u hū atu au ki Falehanga. Tuku pē ʻa e ngāue ʻa e kau fefine ki he fefine ʻo Falehanga, ke ne toki fakamāpopo atu ʻa e nimanima meʻa ʻa e kau fefine. Ko ia pē ʻa e lea leveleva e malanga kau tatau atu. Tulou atu, Tama Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. Pea holo pē hoʻo meʻa. Ua tafe. Tala mo kapui pea aofaki ʻa e ngaahi tala kakato ʻo e fonua mo e lotu kuo hake mo hifo ho pangai mo e kelekele ʻeiki ʻo Niukōkai, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ai. Fakamolemole pē, kae ʻomi pē ha faingamālie, pea fakangofua mai ke fakakakato ʻa e fatongia ʻoku mau ʻi heni ai. Ke mau kau he fiefia ʻo e maʻalali makamaile vaeua senituli kuo tau aʻusia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻa e ʻuli vaka hao ʻo tau kau ai he lau, lau ai he kau, he ʻaho mahuʻinga ni. Pea ko hai ha loto ʻe taʻefiefia? Lau koloa ai e finemotuʻa ni he fakakoloa ʻo e moʻui. Ke u kū nima ʻo tali ko au ki heʻeku palesiteni, ke u fakafofongaʻi atu ʻa e fatongia ʻo e kau ako tutuku mei he ʻIkale, he ko e taha pē au e kau paionia ʻo e ʻapi ni. Moʻoni pē punake, hangē ha hainite ʻoku hoholi ki ha veʻe vaitafe ʻa ʻemau nofo mei hē. He kuo kite fakafonua moʻunga ange ʻa e fofonga ʻemau faʻē ko Takuilau. ʻApiako ʻoku mau ʻofa ai, naʻe fai ai homau namoa. Fakamaama ai e ʻilo, pea fakaʻolunga ai kimautolu ki he kaliloa ʻo e nofo, pea fai mai ai ʻa e kakau. Kehe pē ke mau tūʻuta ʻi Fangaʻuta mo e Fangalongonoa, ke mau kau he meʻe mo e tue ʻo e kātoanga Siupeli Koula kuo tau fakamanatua. ʻUa Tafe, ʻoku laukau ʻaki ʻe he Tonga ʻene moʻunga ki hono loto. Pea ʻoku kei fakatou atu pē ʻa e ongo ʻinafo, lotu mo e ako, Tukufakaholo mai, Teʻeki Liukamoko. Pea tala he ʻeta moto, ʻOtua mo Tonga, hota tofiʻa. Ko e ʻefinanga ʻoku ʻi ho pangai, ko e muʻaki ʻo e fatongia, ko e vala e kau kolisi tutuku ʻa ʻAmelika, ko e ngatungatu Lautefuhi, kiekieʻaki ʻa e kie Tonga lau 100, pea ʻoku ʻi ai pē mo hono kato teu. ʻOku luva atu maʻa e Tama Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono laveʻi tavake, ko hono fakamokomoko, ko e paʻanga ʻe 10,000. Fakamālō atu mo e loto houngaʻia moʻoni heʻene meʻa mai ʻo fakalāngilangiʻi ʻa ʻetau kiʻi maʻalali tuʻa ni. Kole atu ki he fānau ako ʻoku nau tauhi e koloa, ke nau tauhi atu e koloa ko eni ʻo e Tama Pilinisi ki tuʻa, kae hoko atu e fatongia. Mou hū mai ki loto. Fānau ako, laka ki he longomoʻui. Tā mai, tā meʻa ha foʻi fasi. Momoi e koloa ko ia ki he ʻapi ko Fonuamotu. Fakafetaʻi. Mālō ʻAmelika. Mālō, DJ. Fakamolemole pē. Mālō. Ko hono lea ko e tauhi ki tuʻa, pea tauhi ke malu. Fānau ako, fiemaʻu ʻaupito mo e fanongo lelei ki heʻetau kātoanga. Mālō. Fakamolemole pē. Mālō siʻi fai fatongia, ʻalu leva ke kakato atu e fatongia ʻAmelika. Taʻomia ke siʻi fakakau atu ʻa Pātele Kapiolani Kakala, ʻoku ne meʻa heni ʻo fakafofongaʻi mai ʻa ʻemau pataloni ʻa Paeaimuli Vainikolo. Ko e fatongia ʻoku hoko, ko e ʻefinanga ia mei he ʻapi ko Tutuʻila. Ko e vala ʻo Keleto Sili, ko e Palesiteni Fakamāmani Lahi ʻa e Kolisi Tutuku Takuilau, pe ko e Global. Ko e Palesiteni fakakātoa ia ʻa e ako tutuku ʻa ʻAmelika, ka ko e paionia. ʻOku tala ʻe he poto mo e aʻusia, ʻoku laukau e tangata taki ʻi hono fatongia, koeʻuhi ko e fefine ʻoku tuʻu mei hono tuʻa ʻo poupou ki heʻene ngāue. Pea ko e taʻahine ia mei he Puatalefusi, ʻAlepina Lavakeiʻahosili. Pea ʻoku neva ia ki he lolo, kia Pina, ke tulopu ha meʻi lolo ʻa Halaevalu, kae ʻoua kuo lava ʻetau kātoanga ke tau e langi ʻo e kātoanga Siupeli. Ko e vala ʻo Keleto, ko e ngatungatu Lautefuhi, kiekie ʻaki ʻa e kie Tonga lau 100. ʻOku luva atu ia maʻa e ʻEiki ʻEpikopō ʻo Tonga mo Niuē, Soane Patita Katinali Mafi. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ʻaikona fufū ʻa e kau kolisi tutuku, ko e paʻanga ʻe 10,000, ko e fakamokomoko ʻo e ʻEiki Katinali. Fakafetaʻi. Fakamālō atu mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi he lolo e ngaahi fatongia ʻa e siasi. Ka ke meʻa mai ʻo fakakakato ʻa e ngaahi polokalama ʻo e Siupeli Koula. Mālō, mālō. Kole atu ki he fānau ako, ke mou ō mai ʻo tauhi ʻa e koloa ʻa e Katinali ki tuʻa. Teuteu mai Nuʻusila. ʻA Nuʻusila, hoko mai ai Hauaiʻi. Mālō, ʻoku ou tui ko e konga eni ʻoku mou fie fanongo ki ai. Ko e tekiteki e māʻuluʻulu ʻa ʻAmelika, ko e paʻanga ʻe 1 kilu. ʻOku foaki pē ia maʻa e kātoanga Siupeli. Pasipasi mai ki ai. Tekiteki e faiva ʻAmelika, paʻanga ʻe 1 kilu. Ko e tekiteki ʻo e fakameʻite ʻa e fānau ʻa Keleto, ko e paʻanga ʻe 40,000, ʻoku foaki pē mo ia ki he kātoanga Siupeli. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Mālō ʻAmelika. 2000. 1 kilu 40,000. Fakamālō atu ʻa e maʻu faingamālie. Kae hoko atu e māfana. He kuo kapakapa puna e ʻīkale, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Fakamālō ki he paionia ʻa Fokoula Nita Puafisi, kae ʻumaʻā Tēvita Faleʻofa. Paionia. ʻO e faiva. Fā. Nongo ki he lea hono ua. Tonia. ʻO e faiva. Fā. Nongo ki he lea hono ua. Toketā Losa Moataʻane. Toe teuteu ʻo e kau faiva mei ʻAmelika. Mahino naʻe teuteuʻi moʻoni. Mālie, mālie. Mālie fatu, mālie hiva. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Famu pē ʻikai ke toe motumotu ʻetau fakameʻite he ʻaho ni. Manatuʻi pē ʻAositelēlia naʻe fakapaleʻi moutolu ʻe ʻAmelika he Tokonaki. Mālie, mālie, mālie faiva. Kole atu pē tau fakapale, fakamolemole, mo takai mai pē mei mui. Tuʻa ʻo e kau faiva. Fakapale ai. Telia e meʻa mai ʻa houʻeiki. Mālō, mālō. Fakamālō atu. Teuteu mai tau kōmiti paʻanga, tānaki mai ʻa e vale kau faiva ʻAmelika. Taha atu pē, ka anga faingamālie ka fakapale, kole atu pē mo fakapale mai mei he tuʻa, telia e meʻa mai ʻa houʻeiki. ʻI he fakameʻite ʻoku fai. ʻI he lolotonga ni, ko ia ko e fakaʻamu pē ke fakahoko e ngaahi fakapale. Pea ko ʻAmelika Lahi foki. Nau lolotonga faiva ʻi he houa ni. Pea ʻikai ngata ai ko e kau niʻihi pē eni ʻa e kau folau mei ʻAmelika. Nau toe fakahoko e ngaahi fakapale ko eni. Teuteu mai pē mo Hauaiʻi ʻi honau tuʻa. Kātoanga māfana, kātoanga fiefia, kei ʻalomālie lelei ʻa natula. Lolotonga ko ia ʻo e kātoanga ni. Fofonga lelei foki pē ʻa e laʻā ʻanenai ange, taimi ʻoku tā e ngaahi faiva. Kiʻi malumalu lelei ʻaupito e faiva ʻa ʻAmelika. Mālie, mālie. Mālie Fatu. Mālie Hiva. Mālō, mālō. Mālie, mālie. Mālie, mālie faiva. Mālie fakaʻaka. Mālie, mālie. ʻAositelēlia. 0.78 pē ʻAositelēlia. 78 talavou ia. Mālie lahi. ʻAmelika. Teuteu mai Nuʻusila. Mālie. Mālie Māsila. Malopō. Teu ʻetau faiva. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Ia mo ʻofa atu. ʻOfa atu, ʻAmelika. Mālie, mālie ʻAmelika. Mālie, mālie ʻAmelika. Lava ia ʻa e māʻuluʻulu, faiva ʻuluaki ia ʻa ʻAmelika. Koloa ʻi loto ki tuʻa. Hangē ka ʻoku hoko mai ʻenau tauʻolunga. Hoko mai ʻenau tauʻolunga. Kiʻi ʻalo mālie pē ʻa natula, pea ʻoku malumalu lelei ʻa e pangai ʻo e fakafiefia he ʻapi ko Niu Kōkai. Houa ʻilo ʻo e hoʻatā ni. Ka ko e fai ʻaho eni, kātoanga māfana mo e kātoanga fiefia ʻa e Kolisi ko Takuilau, Siupeli Koula ʻo e akoʻanga. Sai, mālō DJ. C23409. C23409. Fiemaʻu ke ke mavahe, kae lele ʻaki e mahaki falemahaki. C28490. Kātaki, fiemaʻu mo koe ke ke ʻunu, ka ʻatā meʻalele ka meʻa koe ke nau ō. Mo ʻofa mai ʻo tau fakaTongatapu foki, ʻoua ʻe tau faka-Vavaʻu. Māsila pea mo Malupō, maʻu pē faiva hoko atu. Mālie. Piveni Tuikala, kae ʻumaʻā Kapeni Lanumaki. Lolotonga ʻetau fakaongoongo ki he Kapineti foʻou, mo e Minisitā pē mo e hoko pē mai ki he kātoanga Takuilau. Melika, tokoni hake ʻetau kau tufi paʻanga. Fakamālō atu ʻAmelika. Thank you. Fakatulou atu he talamalu kakato e fonua mo e lotu, kae pehē ki Kauhalaʻuta. Pea ʻoku ou kole atu Tongo ha ngofua ʻi hoʻo pangai, kae ʻatā ke hala tuʻu atu e kiʻi fatongia tuʻa ni. Ko e fokoutua atu, ko e fakafofongaʻi ʻa e ongo fāmili ʻo Pātele Fatu Mulikihaʻamea. ʻIsa ko e faiako, faitōnunga mo ʻosi Tuʻu maʻu mai pē kau ʻAmelika ko ena ke fakakakato hoʻomou fatongia. Maʻa e ʻapiako Takuilau, pea ko e tauhi palokia ki hotau hūfanga malu, ko Sangato Mikaele. Ko e kukukuku ʻa e ongo fāmili, ko hono kiʻi fakamanatu, ko e tola ʻe 10,000, pea ʻoku loto pē ʻa e fāmili, ongo fāmili, ke foaki atu ia maʻa e Katinali Soane Patita Mafi. Fakafetaʻi. ʻE Tongo, ko e ua siʻi ko e fakaʻosi hoku kiʻi fatongia. Ko e paionia, ka ko e tuʻu ki muʻa ʻe 1975. Ko e kiʻi finemotuʻa, ko Inu Malia ʻAkata Kafoa Falemaka. ʻIkai ha meʻa ia ʻe maʻu he fāmili, ko e kiʻi kukukuku, ko e tola ʻe 10,000, ʻoange atu mo e loto fakafetaʻi, mo e fakamālō, ʻa e tanumaki mo e tūhulu ʻa e ʻapi ko Niu Kōkai, ki heʻene hala fononga, ʻo ne lau he kau, pea kau he lau. Loto pē au mo e tokoua, foaki atu ʻa e meʻaʻofa, ko e tola ʻe 10,000, maʻa e Pilinisi kahaʻu ko ē ʻo Kauhalaʻuta, Senario Sanualio Kalaniuvalu. Leveleva malanga, kau tau. Fakafetaʻi. ʻE mālō e fakahikihiki tama. Tauhi mai ia ki he feituʻu tauhi ki ai. Ke tonu pē ʻa e kiʻi tamasiʻi. Sinaro. Sinaro ko e fefine ena ko ē naʻe tuʻu ki muʻa he 1975. Mālō. Ko ia pē ena ʻoku lele atu ke ʻoatu e kiʻi meʻaʻofa. Pea ko e sila ko ē ʻa Pātele Fatu, ko e ʻOlivina ena pea mo Pāunga, naʻa foaki atu mai ʻe Katinali, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e fakahikihiki. Moutolu ko ena ʻoku takatuʻu holo ki he ngāue ko eni pangai. Mo kātaki mai, tauhi ia ki he feituʻu ʻoku tauhi ki ai e koloa ko ia, ʻe fakaongoongo mai ki he Katinali. Mou nimanima mai ki he ngāue. Kātaki fakamolemole ʻe ʻUhatafe. Ko e kiʻi vala ko eni ʻi loto, ko e meʻa ia ʻa e kiʻi tamasiʻi Pilinisi kahaʻu ʻo Kauhalaʻuta. Mālō. Tauhi ia ki tuʻa. Tauhi ke malu, pea fakaongoongo mai ai. Mālō, taki atu leva ʻetau tauʻolunga ki loto ka tau hoko atu kātaki. Fakaʻosi eni ʻa ʻAmelika, teuteu mai Nuʻusila, teuteu mai Hauaiʻi. Hili pē ʻa Hauaiʻi, te tau fanongo leva ki he lea hono ua, meia Toketā Losa Muataʻane. Mālō pē, maʻu pē tā meʻa, tā leva. Mālie, mālie. Fakamālō lahi atu ki he fāmili ko eni hono fakamanatu ʻo Pātele Fatu Muli ki Haʻamea. Teuteu mai Nuʻusila. Taʻi mai ha fasi ʻo Nuʻusila, Tameʻa. Fakamālō atu ʻAmelika. Mālō Kakalu. Kia ora koutou, tēnā koe. Ngā mihi o te rā ki te whānau e huhui nei. Kia tau te rangimārie, kia fakatapu ā tātou me ngā mea e fakapono ana tātou. Haumi e hui e tāʻiki ē. Tīhei mauri ora. Tapu pea mo e tumutumu ʻo Kauhalaʻuta. Ko e fānau tama Vaʻepopua. Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. Ko e taumuʻa tonu ʻe Lomipeau, kei fakatalutalu. Tapu mo e kahaʻu ʻo Kauhalaʻuta, Senario Laufilitonga Fotofili. Tapu pea mo e ʻEiki Vaka ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, ʻEiki ʻEpikopō Soane Patita Katinali Mafi. Ka ko e Pilinisi ʻo e Siasi Katolika. Tapu pea mo e kau pātele, kau taupoʻou, mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Tapu pea mo e ongo ʻapaʻapa. Puatafe, Vaituʻutufui. Tapu mo e houʻeiki ʻo e fonua, Falefā mo haʻa tauhi fonua. Tapu mo e talēkita ako, puleako, kau faiako mo e fānau lolotonga. Tapu mo e kau kolisi tutuku kotoa pē. Pea tapu mo e faʻoa ʻo Manafā. Kae tuku muʻa mo e kiʻi motuʻatuʻa ko eni ke u fakakakato atu e fatongia kuo fakafatongia ki kita. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e kātoanga, ko hono kato mo hono anga. Lau e kato ʻoa ʻa e fefine Tonga ʻi he ʻaho ko eni. Ngali kuo fonu mahuohua ʻi he tāpuaki pea mo e koloa melie, talu mei he ʻuluaki ʻo e ʻaho ʻo e misa fakafetaʻi. Tau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Ko hai kita ke u fakamatala, ke u talanoa ki hono kātoi ʻo e ngaahi ngāue maʻongoʻonga kuo fakahoko fatongia e kolisi ko Takuilau. Tuku pē muʻa ke unga atu ʻi he ngaahi fatu taʻanga ʻe Haʻa Punake mo Haʻa Vavanga, he ko honau malaʻe. Kau hoko atu muʻa ke tala hoku fatongia. Mau lele mai pea mo Pātele Soane Vahe. Ko e maluʻanga ʻo e kolisi tutuku Takuilau ʻo Aotearoa. Tuʻunga ʻi hono fatongia fakatauhisipi ʻi ʻOkalani pea mo Hemilitoni. Fakataha pea mo e pōpoaki ʻofa meia Pātele Line Folaumoeloa. Ko e tauhi palōkia ʻo e palōkia Lapaha ʻi he 1975. Ne kau hono matuaʻi ʻapi ko Niu Kōkai. Mau toʻotoʻo mai pea mo ʻemau manatu ʻofa ki he kau kolisi tutuku kuo nau tō tau kelekele ʻaki ʻa Aotearoa. Pea ofi mo e ʻi homau mafu, siʻi kau tāupoʻou, kau felela, kau faiako tutuku. Mou kātaki pē kae fakaʻosi e fatongia. Kōmiti, te mou aʻu pē ki he meʻa ko ia. Ko e maʻalali ʻoku fakahoko he ʻaho ko eni, ko e fatu ia e tangata punake, ʻiloa pē ʻi Aotearoa, ko ʻAnitelū Tuli. Fakakakala ʻaki ʻa e malupō. Ko e ʻuluaki ʻo e fatongia, ko e vala ia ʻo Pātele Line Folaumoeloa, pea te u tuku pē heni kia Kakalu ʻo Lotoʻā ʻo Malia ʻi loto ʻOkalani, ke ne fakakakato atu ʻa e fatongia ko ia. Leva e malanga kae tau atu. Mālō Nuʻusila. Tulou, tulou, tulou kau hao atu hē. ʻUatafe, Vaitufufu, tuku ke u malungia atu Talamalu e fonua mo e lotu. Kamata ʻaki e kātoanga fiefia. ʻAho ʻoku tau ʻi ai. Naʻa kuo u fakahohaʻasi hoʻo pangai ʻi ʻUhatafe. Fotu ʻoku fai he hoʻatā ko eni. Lele mui mai pē ʻia Pātele Sone Vahe. Lele mui mai ʻa e tataki e kau Kalisitiane ki loto Vatikano. Lele mui mai ʻa Maka Pitoitangata. Kau mai ʻaloʻalo. Fakafofonga mai ʻa Pāteline Folaumoeloa. Ko e tokoni Sepileni. Siʻi kāinga Katolika ʻoku fakapaeʻa he ongo konga ʻao hinehina ʻi Aotearoa. 50 taʻu mālō Siupeli Koula kuo tau aʻusia. ʻUhatafe, kau mai Vaituʻufufū. Hangē pē ia ko ʻaneafi heʻeku manatu. Siʻi kau tangataʻeiki. Ko nau muʻomuʻa atu ki Tānekinanga. Ko kinautolu naʻa nau tā e vao ʻo Niu Kōkai. Loto pē ʻa Pāteline ke fakaʻilongaʻi honau hingoa he ʻaho mahuʻinga ko eni. Tangataʻeiki ʻo Sione Ross, mei Malapo. ʻIkai kau ia he fokotuʻutuʻu ʻasenita ʻo e kātoanga ko eni. Ka ko ʻene loli naʻe tanu taʻetotongi ʻaki e ʻapi ko eni. Toketā Huʻakavameiliku. Kaungāmeʻa Fafale. Pāteline ko e tauhi palōkia ʻo e ʻaho ko ia. Sione Maʻake. Ua e Vaitupu he kelekele ʻo Niu Kōkai. Tangataʻeiki ia naʻa ne foa e maka. Manuhengi Kautai. Manumuʻa naʻe ʻiloa ko Poʻoi Maʻasi. Mikaele Halangahu. ʻUhila Tautuaʻa. Maʻuhau ʻUhatafe. Kau mai Ueʻikaitau ʻAlofi Mula. Pea ʻoku kei maʻu e moʻui ʻe Konaaʻu Kautai, kau mai Tīkoni Otto Johansson. ʻAho fakakoloa, he ko ʻetau ikuna e Siupeli ʻe Tuʻamelie, Taulua Mahangai mo e Siupeli Koula, ʻapi ko Takuilau. ʻUhatafe kau mai Vaituʻufufū. Tuku ke u afe hē. He ko lau mataifika ʻi ʻIkale. ʻO tala tokua kuo lōloa e toʻo fatongia. Kuo fai e kakalu e loto ʻa Malia he hoʻatā ko eni. Koloa pē ke mou houngaʻia, Takuilau, Kolosi Tutuku. Fekelei ʻoku fai, fakahaʻasi ho pangai, ʻUhatafe he hoʻatā ko eni. Fakahoko atu e pōpoaki ʻofa, ʻi he taimi, ʻe Tuʻamelie ki ʻitāniti. ʻOku ʻi ai pē e kiʻi koloa. Kae tuku pē ke toki fakahoko atu. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō. Mālō ʻaupito kakalu ʻo loto ʻa Malia. ʻO Mahau Taʻulu. Kole ke hūfanga he tala fakatapu kakato e fonua mo e lotu. Kae ʻatā mo kita ke fakahoko atu ʻa e fatongia. Ko e vala ʻo Pātele Line. Ko e 48, kiekie ʻaki ʻa e fihu 44. Ko hono tekiteki ʻo e kau tāʻalunga ʻe fakahoko ko e 20,000. Mālō. Mālō, pasipasi mai ki ai. Kātaki mai, tauhi mai ʻa e vala ʻo e tangataʻeiki pātele ki tuʻa ni, kimuʻa taki mai kau tauʻolunga ʻa Nuʻusila ki malaʻe. Mālō. Mālō kakalu. 55 fatongia fānau. Kole atu pē Malupō, tukuange ha faingamālie vahaʻa e kau langituʻa mo e kau faiva, ke haʻu ʻetau kau fakapale he tuʻa. Ka tukuange ha faingamālie ke meʻa mai ʻa houʻeiki ke fakameʻite. Taki leva e tauʻolunga ki loto. Mālie, mālie, mālie Laka. Fānau kotoa eni naʻa nau ako kotoa pē ʻi Takuilau ni. Mou pasipasi mai ki ai. Mālie. Mālie Nuʻusila. Teuteu mai Hauaiʻi ʻi he tuʻa ʻo Nuʻusila. Maʻu pē tā meʻa tā leva. Mālie, mālie. Mālie, mālie Faʻu. Mālie, mālie. Mālie, mālie Fatu. Mālie Faka. Mālie, mālie Fatu, mālie Faiva. ʻIo. ʻAho ni ia ko e tama tuʻu he faʻē. Mālie, mālie Fatu. Mālie, ʻoku fai noa. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālō. Tuʻu maʻu pē kau tauʻolunga. Tuʻu maʻu pē. Ko e ʻuhinga ko e mālie hoʻomou tauʻolunga, toʻo kotoa mai homou pale. Fakamālō atu Malopō Aotearoa. Fatu taʻanga mālie ki he kātoanga, mamalu, Siupeli Koula, Kolisi Takuilau. Nimanima fatongia kau tānaki paʻanga. Start ke mou kai ʻaneuʻu pea mou toki haʻu ki heʻetau kātoanga. Mālō Punake, maʻu pē hoko atu Nuʻusila. Hounga kakawa hounga. Hoʻomou kakau mai mei tuʻapuleʻanga. Tau kau fakataha hono fakamanatua taʻu mahuʻinga ko eni. 50 mālō. Fai fononga mai tau faʻē ko Takuilau. Toe kiʻi tasi pē ki muʻa kau faiva. Ko ia, ko ia, sai. Fakaʻofoʻofa, sai Malia. Malia, tataha pē ki mui ke offside koe. ʻI he malaʻe Mālō Punake, maʻu pē Pangai hoko atu. ʻO Fiefia mei Niukokai. Lava ʻenau tauʻolunga. Hoko atu eni ki he faiva tokolahi. ko e kau folau pē. Kātoa pē mei Nuʻusila. Fakamālō lahi ki he kōmiti ngāue ʻa e Siupeli Koula. Kolisi Takuilau, taʻu 50 mālō ʻenau fie meʻangāue ki he 87.5 FM ʻetau letiō. Pehē ki heʻetau live stream mo YouTube, ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Pea ʻi he houa ni, hoko atu Nuʻusila. Tēnā koe, ki te Kuini Māori, ngāueʻi hono ʻi te pō, rire, rire hou, pai mā rire. Te fale ʻe tū nei, te papa ʻe tokoto nei, tēnā koe. Ki Ngāhunga Mate, haere koutou, haere koutou, haere atu rā. Ki te hunga ora, tēnā koutou. Ki ngā iwi o tēnei wāhi, tēnā koutou. E te rangatira, Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, tēnā koe. Ko ai au, ko te pane ʻo Mataoho toku moʻunga, ko Fāʻonelua toku moana, ko Lomipeau toku vaka, ko Lapaha toku iwi, ko Haʻalalo toku hapū, ko Tuli te fānau. Mālie! Ko Malupō toku mātuʻa, ko Hilato toku faʻē. Ngā mihi kia koutou. Tēnā koutou, tēnā koutou. Koro ʻi te manu, tākiri mai te ata, kao, kao, kao e tia. Tīhei! Hope! Ki raro! Hope! Ki raro! Kia ora! Haere mai. Haere mai. Tēnā koutou, tēnā koutou kātoa. Mālie, mālie. Mālie, mālie faiva. Mālie, mālie. Mālie, mālie Aotearoa. Mālie, mālie Kiwi. Kia ora, kia ora. ʻOua. Mālie, mālie. Mālie. All Black ia. Maumau pē ko e toe ilifia mai South Africa. Mālie kiʻi ui, mālie. Mālie, mālie. Mālō, mālō, mālō e fakameʻite. Mālie. Taimi tatau pē tokanga moutolu ke tānaki mai pale, tamaiki ako. Hoko atu punake, ʻalu pē ke lava lelei Aotearoa. He ʻoku fuʻu mamaʻo ko fē ʻa ʻIulope mo mou feinga mai ki heʻetau kātoanga. Mālō MC. Maʻu pē hoko atu. Teuteu mai Hauaiʻi ʻi he tuʻa ʻo Nuʻusila. Ka lava ʻa Hauaiʻi, te tau fanongo leva ki he lea hono ua e kātoanga he ʻaho ni, Toketā Losa Moataʻane. Kole atu kau faiva poloka ua, tānaki ki he tafaʻaki ko e Industrial Arts. Palokia Kauvai, kau mai vāhenga holonga, kapau ʻoku lava mou faiva, fakafetuʻutaki mai kiate au kātaki. ʻO, tā e haki fasi ka te fakamaʻumaʻu e haka Nuʻusila, TJ. Uē, tā ko e meʻa ʻoku ʻai ke mai ki loto, kātaki. Tā meʻa. Vavevave pē ʻoku kei toe lahi ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Mālie, mālie. ʻAlu ke ʻosi Aotearoa. ʻIkai ke tau toe maʻu ʻe tautolu ha kātoanga pehē ni. ʻO tau ngalu tuku pehē ni. Mālie, mālie. Vela, vela Aotearoa. Fakamālō atu Pātele Soane Vahe. Pātele Lile Fulamoeloa. Tākiekina fungavaka ʻi Siasi ʻi Nuʻusila. Taʻelālanga kie, fakafetaʻi kokanga. Teuteu mai Hauaiʻi. ʻI he tuʻa ʻo Hauaiʻi, te u ʻoange ha faingamālie ʻo e funga fonua, he ʻoku tali mai ʻe MV ʻOnemato kia kinautolu. Tau foki ʻo teuteu ʻo e fakaafe ʻo e fakaʻosi taʻu. Funga fonua te mou hoko mai ʻi he tuʻa ʻo Hauaiʻi. Kole ke hūfanga ai pē he fakatapu, kae fakahoko atu ai pē ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Ko e vala ʻa e lakalaka mei Aotearoa. Ko e fihu fatu fā, ʻaofi ʻaki ʻa e fatu valu. Pea ko e tekiteki ʻa Soane Vahe mo e kau kolisi tutuku ʻo Aotearoa, ko e 20000. Ko ia pē, mālō. Mālō. Fakafetaʻi. Mālō e maʻu paʻanga, tauhi e koloa ki tuʻa pea tauhi ke malu. Ngāue, ngāue fānau ako. Lolotonga ni, lolotonga fokotuʻutuʻu ʻa e lakalaka. Kāinga Kolisi Tutu mei Aotearoa. Tauhi mai e ngaahi koloa ia ki tuʻa ki he kōmiti. Maʻu pē punake, hoko atu. Hoko atu ai pē ʻa e fakafiefia. Ka ko e lakalaka eni ʻa e kau folau Kolisi Tutu mei Aotearoa. Malumalu lelei pē ʻapi ko eni ʻoku ʻikai. Hokohoko lelei atu ai pē ngaahi fakafiefia ʻo e ʻaho. Meʻa pē ʻa e fakafalāngilangi ka ko e tumutumu ia ʻo Kauhalaʻuta. Tama Pilinisi, Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. Fakamālō atu ʻAmelika. Fakapaleʻi e faiva Nuʻusila. Mālie, mālie. Mālie, mālie faiva. Mālie fatu. Mālie, mālie. Mālie, mālie faiva, mālie taʻanga. Mālie, mālie faiva. Mālie, mālie. Mou toe fakamanatu mai e taʻaki mate loi. Mālie, mālie. Ko e lavaʻanga hoʻomou ō ki Tuʻusinga ko e taʻaki mate loi. Mālie, mālie faiva. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie faiva. Mālie, mālie. faiva. Mālie, mālie faiva. Mālie tama. Mālie, mālie faiva. Mālie, mālie. ʻI Aotearoa. Malopō. Fakamālō atu, Malopō. Pātele Soane Vahe. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kau aki tutuku mei Aotearoa. Tangane fai fatongia pe ko toutai. Fakamālō atu. Hoko mai ʻi Hauaiʻi. Ka ʻosi ʻa Hauaiʻi, hoko mai ai ʻa e lea ʻo e ʻaho, fika ua ʻo e ʻaho ni, Toketā Losa Moataʻane. Taha fasi ke ʻalu ʻaki ʻe Nuʻusila. Hoko mai Hauaiʻi. Sai, DJ. Mālō, hoko mai Hauaiʻi, fakamālō atu Aotearoa. Kimuʻa pea fakahoko e faiva ʻa Hauaiʻi, tuku ke u kole atu e meʻa ko eni. Ne u ʻosi kole atu ʻanenai ka te u toe kole atu pē. ʻUluaki, ʻoua te ke toe haʻu ʻo fakatapu mo e lōloa. Ua, lea nounou pē he ʻoku kei toe faiva ia ʻe 16. Fā, ʻoku ʻi ai ʻetau kātoanga ʻoku fai ʻa e efiafi ko e sivi hiva. Kamata he taimi 7, ʻe toe meʻa pē ʻa Kalaniuvalu ai. Fakaʻamu pē ke tau fakaʻatuʻi. Kāinga. Kole atu Hauaiʻi, ʻosi taimi ke mou ʻi loto he taimi ni. Teuteu mai, Palesiteni Lahi, pea mo ʻene tālunga ʻi he tuʻa ʻo Hauaiʻi. Tā mai, tā mai, tā meʻa. Kimuʻa pea fakahoko atu e fatongia ʻo Hauaiʻi, ʻautaki mai paʻanga 1000 ko e tokoni meia Siale pea mo Taua Afeaki, ko e ongo faiako tutuku, ko e ʻofa mai pē ki Takuilau, ko e ongo ako tutuku. Hoko atu Hauaiʻi. Tulou atu ʻUhatafe, kae ʻumaʻā Vaituʻufufū. Falala muʻa hoʻo pangai kae ke fakahoko atu e kiʻi fatongia tuʻa ko eni mei he Kingi Kamehameha mei loto Hauaiʻi. Ko e tokotaha ʻoku ʻi he pangai ʻi he efiafi ni ʻUhatafe, ʻoku ʻikai ke sola ia ki ha taha. Hono hingoa ko Siuafu, tangata ʻiloa Whitehead. Ko ʻene mātuʻa ko Kalolo pea mo Sulieti, tangata ʻiloa, ka mei he Paki mo e Toʻi. Nau hiki fonua ki Hauaiʻi. Ko e toʻu ako eni ʻo e 1976. Tauʻolunga ʻoku ʻamanaki ʻene fakahoko. ʻOku manatu melie foki ʻa e foʻi tauʻolunga ko eni ki he taha ʻene fanga tamai. Ka ko e punake ʻo e tauʻolunga ko eni, ko Setione Tuli Sinia, kuo ne pekia. ʻOfa lahi ki hono fofonga. Ko e heilala, ko e uike heilala ʻo e 1980, naʻe fakakaungātāmaki atu ai ʻa e tuʻunga kaunanga ni ki he feʻauhi misi tauʻolunga ko ia ʻo e uike heilala, fakafofongaʻi ʻa e Kolisi Takuilau. Pea naʻa ne ikuna ai ʻa e feʻauhi ko ia. Tau ʻoange kiʻi pasipasi. Ko hono pale ʻo e feʻauhi tauʻolunga ko ia, ko e tikite ʻe ua ko e folau mo e foki ki Nuʻusila. Naʻe foaki he tokotaha ni ʻa e pale ko eni ki he falemahaki Vaiola, he naʻe fuʻu fiemaʻu tokoni ʻa e falemahaki Vaiola. 1980 ʻi Tīsema, naʻe hiki fonua ai ʻa e tokotaha ni pea mo hono fāmili ki Hauaiʻi. Nofo pē ʻi Hauaiʻi, toe fanongoa mai ki Tonga ni kuo toe fakahoko e uike heilala ʻi he 1989. Toe foki mai ʻa Siuafu, toe kau he feʻauhi misi tauʻolunga. Naʻa ne toe ikuna pē ʻa e taʻu ko eni. Ko ia, ko e ʻUhatafe, ko e meʻa motuʻa pē ʻa e Paki mo e Toʻi, ʻa e tuifio e ngaahi kakala, kae fakahoko e ngaahi haka pea mo hono ngaahi vete, kako pea mo hono musu. ʻOku ʻikai sola ia ki ha taha. Ko Hauaiʻi, ko e fika 50 ia ʻi he siteiti ko ia ʻo ʻAmelika. Ko ia ʻoku fakaafeʻi atu ai ʻa e kau ʻAmelika kotoa pē, ke kau mai ki heʻetau fiefia ko eni. Mo e toʻu ako 1976, maheni pea mo e kaungāmeʻa, kae ʻumaʻā e ako lolotonga. He ʻikai ngalo ʻa Niu Kōkai, neongo e fakapaea ki muli. Ko e koloa ʻoku ʻi muʻa ni, pea mo hono tekiteki, ʻUhatafe mo Vaituʻufufū. Naʻa pehē ko Usaini Tukunga pe ko ha talaihanga mai. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1 kilu. ʻOku toki ongoʻi he siʻi ʻene kihi, e taimi kuo ʻasi ai e ngaahi ʻīkale lalahi he pangai. Ko ia ʻoku fakaafeʻi atu ai ʻa Hauaiʻi kotoa pē. Ko ʻetau vaka eni kuo teu ke folau. Leveleva e malanga kae tatau atu, ʻUhatafe. Fakamālō atu, Siuafu. Maui Hauaiʻi. ʻAloha nō, ʻaloha nui loa. Kātaki mai, tauhi e koloa ki tuʻa, kae toki hoko atu ʻa e fakameʻite ʻa Hauaiʻi. Fakamālō lahi. Heni ongo mātuʻa ko Kalolo pea mo Suli. Ko ʻanaua ʻi kiʻi finemotuʻa ko eni, haʻana e tauʻolunga ko eni. Tā pea ngali. Hawaii is the best destination for the tourist. Fakafetaʻi. Maau pē, tā leva, tā meʻa. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Tā pea ngali, tā pea ngali, Kalolo pea mo Suli. Mou manatu ki he falelotu motuʻa Sangato Mikaele. Ko e ʻāngelo ko ia, ko e tā ia he tangata ko eni. Hono talēniti ia ko e tā tongitongi. Fakaʻaliʻali hono ivi he ʻaho ni. Kātoanga Siupeli Koula. Kolisi ko Takuilau. Fakamālō atu Kalolo. Mālie, mālie, Kalolo pea mo Suli. Ongo mātuʻa ʻi Nasiuafu. Kae ʻumaʻā Malia. Mo kinautolu e fānau naʻa nau ako pē ʻi Takuilau pea nau toki hiki fonua atu ki Hawaii. Fakamālō atu. Mālō e ʻofa, mālō e manatu. Mālie, mālie. Mālō, mālō fakapale. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie faiva. Mālie fakameʻite. Ko ia, ko ia Kalolo, tūtūʻi ke ʻosi. Mālie, mālie. Pehē pē ʻa Hawaiʻi ia. Aloha. Mou pasipasi mai ki ai. Hawaiʻi ia pea mo e taha kilu. Taimi fasi ʻa Hawaiʻi ke nau lava ai ki tuʻa. Fakamālō atu kia Kalolo mo Suli. Fānau pea mo e fanga mokopuna. Lava mai pea mei Maui. ʻOmi e ʻofa mo e manatu. Tuku mai ki heʻetau faʻē ko Takuilau. Tānaki mai, tānaki mai, fānau ʻetau fale. Teuteu mai ʻetau lea. Toketā Losa Moatane. DJ. Fakamālō atu Hawaiʻi, fakamālō atu Suli, pea mo Kalolo, fānau pea mo e fanga mokopuna. Aʻu mai pea mei Maui, Hauaiʻi. ʻOfa pea mo e manatu ki he ʻapi ko Takuilau. Te tau hoko atu ki he lea hono ua e kātoanga he ʻaho ni. Toketā Losa Moataʻane, ko e fuofua toketā eni ʻa e kau ako tutuku ʻo e Kolisi Takuilau. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fai mei muʻa. Kae tuku muʻa moʻoku ke fakakakato atu ʻa e kiʻi fatongia kuo fakakoloa ʻaki kita ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e kiʻi kaunanga tuʻa eni, ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou kau ai ʻi he lau ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, taʻu 50 ʻoku hounga. Tamasiʻi Pilinisi Kalaniuvalu, kae pehē ki he tangataʻeiki Katinali Paini Mafi. Naʻe kamata ʻa e ako ʻa e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻi he GPS ʻa Hoi. ʻOku mahuʻinga pē ke u foki ki he kamataʻanga. Ko ʻeku lele mai mei Talasiu, Lapaha, pea mo Folaha, mo e kiʻi motu ko ʻAtatā, ka kuo nau hiki fonua mai ki loto Tongatapu. Naʻa ku ako ʻi he Kolisi Takuilau ʻi he 1982. Faiako, kimuʻa pea u hiki mai ki he Kolisi Takuilau ʻi he GPS ʻa Hoi, ko Fifita ʻAtuʻaki, pea pehē foki ʻa Mafileʻo Lolohea. ʻOku ou lave ki he faiako, he ko e kau eni he kau faiako naʻa nau hanga ʻo tokoniʻi au ke u saiʻia mo loto maʻu pē ke u haʻu ki he ako. Hiki mai ki he Kolisi Takuilau, Sister Margaret Kelly. Ko ʻeku toki fanongo ē ko e faiako, tā ko e faiako ʻoku lea mokomoko, pea lea fakapapālangi, pea lea fakaʻapaʻapa, pea naʻe toʻoa ai hoku loto. Naʻe ʻi ai ʻa e faiako ko Hikuvalu, naʻe faiako saienisi. Ko e taha eni ʻo e kau faiako naʻa te hū pē ki he loki lēpi, ʻoku ʻosi mateuteu ʻa ʻene lēsoni, pea naʻa ne fai ʻa e lea ʻoku fakaholomamata pea ʻoku fakaafeʻi, fakaafea hoto loto ki he loki ako. Ko e taha leva eni ʻo e faiako naʻe kau ʻi he tokotaha naʻa ne fakaafea hoku loto ki he saienisi. Brother Brendan, fakamālō atu for your leadership. I came to Takuilau College when you were the principal. Sister Maria Simeone, even though home economics was not my favorite, I appreciate everything that you taught me culturally and being respectful. Ko e taha ʻo e kiʻi meʻa ʻoku ou fiemaʻu ke u vahevahe ʻi he ʻaho ko eni mo e fānau, mo e pēseti ʻe 98 ʻo e fānau masiva ʻo e Kolisi ko Takuilau. He kuo u sio pē ko e ʻaho ni, ko e ʻaho eni ia ʻa e nima mo e paʻanga lahi. Ko kita ko e tupu he masiva. Pea ʻoku ou tui lahi pē ko e tokolahi ʻo e fānau ako ʻi he Kolisi ko Takuilau ʻoku nau kau ʻi he tuʻunga ko ia. So I want to be the person that speaks up for the vulnerable, so to speak. Kia kimoutolu ʻoku malava, ʻoku malava ʻuluaki ʻi he fāmili. Ko e chapel ʻa e Kolisi ko Takuilau, naʻa ku tuku taimi lahi ki ai ʻi heʻeku kei siʻi. Naʻe ʻikai ke mahino kiate au ʻi he taimi ko ia ʻa hono ʻaonga. Ka naʻa ku tuku taimi ki he chapel ʻi he taimi kotoa, ʻi he taimi faingamālie, ʻi he ʻapiako. Ko e ʻuhinga ʻeku vahevahe, he ʻoku ou mahuʻingaʻia ki he kiʻi fānau kotoa pē ʻi he Kolisi ko Takuilau, ʻoku ʻi ai ho faingamālie. ʻOku ʻi ai e faingamālie ke ke malava ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻoku te taku, naʻa te aʻu ki ai pea te kau he lau, pea ʻoku kakala ko e fungani ʻaki ʻa e tumutumu-ʻaki ʻo e ako pea mo e lotu. Ko ia ai ʻoku ʻoatu ʻa e talamonū pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Talamonū atu ki he fānau kotoa pē, ʻoku ʻamanaki ke mou hoko ko ha kau toketā, ko ha kau pisinisi, ko ha hā pē ʻa e talēniti kuo ʻoatu kiate koe ʻe he ʻEiki, ʻoku ou talamonū atu kiate koe. Ngāue maʻu pē ʻi he loto hangamālie. Ko ia ai, mahuʻinga ʻa hotau kiʻi fāmili, foki ki ʻapi, ʻoua naʻa ngalo ho tupuʻanga. ʻI he foki mai mei muli ʻo fakakaungātāmaki ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, ko e tokoni pē. Ko e tokoni pē ʻo kau ai ʻa e fānau ako mo e kau faiako ʻo e Kolisi ko Takuilau, kau ai ʻa e fānau ako ʻo e Kolisi ko Kēlana, kau ai ʻa e fānau ako mo e kau faiako ʻo e Kolisi ko Sosefo. Ko ia ai ʻoku ou ʻoatu ʻa e talamonū pea mo e lotu ke tau fehūfiaʻaki ʻa ʻetau fānau ʻa e kahaʻu ʻo Tonga. ʻOatu ʻa e kole fakamolemole ki he taha kotoa pē, naʻa faifai pea mau toʻo hoʻomou koloa, ko e Kakala, ko e ʻUluaki Toketā, tuku pē muʻa tamasiʻi Kalaniuvalu, ke u hoko pē ko e ʻUluaki Taʻaki Mateloi ʻa e Kolisi ko Niu Kōkaipe. Ke u fakangata pē ai, kae tuku e hoko atu ki he fānau ʻoku tau akoʻi ki he kahaʻu ʻo Tonga. ʻOku ʻoatu ʻa e talamonū mo e ʻofa lahi kiate kimoutolu ʻi he toenga ʻo e kātoanga fakaʻofoʻofa mo fakakoloa taʻu ʻe 50 ʻoku hounga tuʻa ʻofa atu. Mālō, pasipasi mai ki ai. Kimuʻa pea tau hoko atu ki he tauʻolunga hono, fakamālō atu Toketā Losa Moataʻane ʻi he lea fakalotolahi. ʻOku ʻi ai ʻa e ui pea mei he talēkita ako. Kau ako tutuku kotoa pē ʻo Kolisi Takuilau. Kapau naʻe ʻosi maʻu haʻo certificate, diploma, BA, master, pe ko ha toketā, kātaki tui mai ho kauni ki he tānaki tuʻunga ʻapongipongi. Ke mou hoko ko ha mōtolo ki he ako lolotonga, ko e hala fononga ia, fakataumuʻa ki ai ʻetau ako. Ko ia faingamālie ko eni, ʻoku ʻoange ia maʻa e fāmili ʻo e Palesiteni fakakātoa e ako tutuku, ʻAholangamaka, ʻiloa he ʻapi ni, ʻIoane Vaka. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e kātoanga ʻeiki ni. Ua Tafe, kole pē muʻa ke tuku maʻu faingamālie ʻo pangai ʻeiki ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia tuʻa ni. Niu Kokai, ko hoku nau laukau ʻaki, ko hoto kakala naʻa te polepole ai. Teunga ne u laka fie laka ʻaki. Fatongia ke u hamo ʻo fie tangata ʻaki. ʻAho ni, pea te ngata Ua Tafe, ʻo taha ua. Ka ko au, kakai ʻe langi kuo tau ʻi he loto ʻofa moʻoni. He naʻe ʻikai pē toe tuku ha lelei, ko hoku ʻosiʻosinga taha pē. Ko ʻIoane Lusio Vaka, ko e ʻuluaki matāpule lahi ia ʻo e 1985. Pea ko e Palesiteni lahi ia Kolisi Tutuku kātoa Tonga ni ʻi he ʻaho ni. Ko e lava ia e taʻu ʻe 17 ʻene fua he fatongia. Ua Tafe, fakamolemole atu. Kapau ʻe tō fohe, ʻoku ʻikai ke feʻunga, tuku pē muʻa ke u hūfanga he lotu lelei ʻapi ko Niu Kokai. Tuku ke u fakaʻosi ʻaki. Tuku mai pē ʻoku faingamālie ke u fakameite. Pea ʻoku ou loto ke u siva, ke fakamanatu ʻaki ʻa e kolo ʻeku faʻē. He ʻoku ou tui taʻeveiveiua, kapau naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo teuʻi au, ʻe ʻikai te u lava tuʻu ʻaki e fatongia. Ko e tekiteki, paʻanga 12,000, fakataha mo e toʻu ako 1978, ko hotau taimi eni. Tuʻa atu. Mālō. 10,000 e Palesiteni 2078. Fakamālō atu. Maʻu pē ta meʻa tā leva. Hokohoko atu ai pē ʻa e fiefia mei he ʻapi ko Niu Kokai. Mālie, mālie. Siva, Siva Letaine. Mālie 78. Mālie, mālie. Fakamālō atu ki he fāmili ʻa e Palesiteni ʻIoane Vaka, ka ko e toʻu ako ʻo e 78. Mālō, mālō. Ko e fānau tama kia Pātele Soane Vaka. Mālie. Fakafetaʻi, fakafetaʻi Teine Sole. Mālie, mālie Siva. Mālie, mālie Faiva, mālie Teine Samoa. Fakamālō atu. Kole atu pē 81, fakamolemole, mou tuʻu maʻu pē ai. ʻOange faingamālie maʻa ʻEua kae tuli honau vaka. ʻOsi pē ko ia mou hoko mai. Mālō Pātele. Kehenga ʻAmelika Lahi. Taulanga Mataʻitofe. Aotearoa. Kae kite fakafonua moʻunga e kiʻi motu taʻeʻiloa ko ʻEua. Ko e tauʻolunga mo e fakameʻite ʻaho ko eni, ko e fakameʻite pea mei he Tautahi. Hanga ʻe ʻEua 11 ʻo fakamāʻopoʻopo e Tautahi ke fai ha fakameʻite. Siʻi ongona ai pea ongoʻi e kaungā faifekau pea mei he Funga Vailahi, Piusalasi Leua. ʻE pehē foki Pātele Mīsone Petelo, ki he Piu ko Tafahi. Taniela ʻEnosi, ki he Lolo Halaevalu. Toma ʻAtuʻaki, ki he Foʻi ʻOneʻone. Kae tuku ke u tuʻu ke fakakakato e fatongia. Ko e kiʻi kukukuku ʻa e finemātuʻa, Kolisi Tutuku pea mei he Funga Fonua. Ko kinautolu kau Kolisi Tutuku ko e kau mali siasi kehe kotoa. Fakafetaʻi ʻEiki Katinali, ko e tāpuakiʻi ʻa e kapela ke fai hono tuki mo hono nofo, fakaloloto e tui, ke ʻoua naʻa toe mali siasi kehe ha fānau ʻe ako he ʻapiako ni. Ka ʻoku ou fai pē ʻeku ngāue ke feingaʻi ke fakafokifoki mai nautolu ki he tui ʻoku nau ʻi ai. Ko e kiʻi kukuku ʻoku maʻu he tuʻunga finemātuʻa, ko e paʻanga pē taha. Tā ko e meʻa ʻene tuli ai mautolu ki mui ko e paʻanga ʻe taha. Te mau 1 miliona mautolu. Ko mau 1 kilo ʻAmelika. 1 miliona mautolu. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālie, mālie ʻEua. Fakamālō atu Pātele. Maʻu pē ʻo mou fasi tā leva. Tekiteki paʻanga ʻe 10,000. Hoko mai Hihifo. Hoko mai Hihifo ʻi tuʻa ʻEua pea hoko mai e 81. Hoko mai e talēkita ako ʻi tuʻa e 81. Kātaki. Mālie, mālie. ka Pātele Tomu Lakalaka. Hoko mai Palokia Hihifo. Fakamālō atu. Pātele Tomu Lakalaka. Kau maʻa kau ako tutuku kotoa pē mei he funga fonua. Hokohoko mai ʻoku kei toe lahi ʻetau ngaahi faiva ka ʻoku fai ʻetau sivi hiva ʻanai. ʻUnu mai Hihifo, kātaki. ʻOku ou kole atu. Tala hoʻo tālunga, tala pē hoʻo tekiteki mo hoʻo ʻuhinga, hoko atu. ʻOua toe malanga pole ʻo he te tau lōloa ai. Fakamolemole. Fakatulou atu. Kae tuku ke u talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻa e fakataukei ʻo e ʻaho ko eni. ʻUatafe, kau tala atu hoku ʻuhinga, ʻikai ke u toe fakalōloa. Ko e siʻi kāinga ʻo e tama pilinisi ko ʻAtā, mau lele mai he efiafi ni, ko e fie takuilau ʻa e tangataʻeiki tauhi palokia, Pātele Mateo Kivalu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua mei he lausiʻi, he ʻoku mau kei siʻisiʻi pē. ʻOku ʻi ai homau kiʻi hingoa fakatenetene ne ʻai pē he tauhi palokia, ko e Sunset Siʻeku Pele, pea ʻoku mau peleʻi ʻa Takuilau. Kiʻi tuʻunga kau kolisi tutuku mei he vāhenga Hihifo, ko e toko tolu pē, toko fā ʻaki e tauhi palokia. He ko e tauhi palokia Hihifo, ʻoku kolisi tutuku pē ʻi he akoʻanga Katolika kotoa pē. ʻIkai ke tau toe fakalōloa, tekiteki ʻetau ʻolunga, paʻanga ʻe 10,000, ko e ʻofa ia mei he palokia Hihifo. Fakamālō atu. Kau tatau atu. Pātele, kau maʻa e palokia Hihifo, tākanga ʻetau fohe, kau fakataha kātoanga ʻi he ʻaho ni. Maʻu pē ʻeta meʻa tā leva. Fakamālō atu kia Pātele. Kau maʻa, kau ako tutuku mo e palokia Hihifo. Tākanga ʻetau fohe he kātoanga ʻi he ʻaho ni. Hoko mai, tauʻolunga eni ʻa e talēkita ako. ʻOku ou kole atu ki heʻetau ngaahi tauʻolunga. Maʻu pē muʻa ha loto lelei, tau ʻalu pē he fakahokohoko ʻoku ou ui atu. He te tau tauʻolunga pē ke poʻuli he ʻaho ni, ʻikai ha taha ʻe tuku ʻene tauʻolunga. Maʻu pē ʻeta meʻa, fakamolemole. Hoko atu. Fakatulou atu, ʻUhatafe. Tulou atu ki ho pangai. Kae ʻomi pē muʻa e faingamālie moʻoku. Ko e kiʻi fakameʻite ʻoku ʻamanaki ke fakahoko, ko e tauʻolunga ia ʻa Soane Patita Vahe. Naʻa ne hoko ko e puleako he Kolisi Takuilau ʻi he taʻu ʻe fitu mālō. Pea ko e talēkita ako lolotonga ia ʻo e ngaahi ako Katolika. Ko e tekiteki 11000. Mālō. Pasipasi mai ki ai, tauʻolunga e talēkita ako. Maʻu pē tā meʻa, hoko atu. Tekiteki 11000. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie, tauʻolunga. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Teuteu mai 81. Tuʻa 81 ʻe foaki ai ʻa e tohi. ʻI he fakaʻofa langilangi pea mo e Kolisi ko Takuilau. Mālō, mālō, mālō. Fakamālō atu ki he talēkita ako, kae ʻumaʻā Soane Vahe. Manatua e ʻapiako naʻa ne puleako ai ʻi he kuohili. Toʻu ako eni ʻo e taʻu 1981, ʻoku ʻiloa ko e toʻu ako maʻalahi. Toʻu ako pē eni ʻe taha he tau kātoanga ʻoku makehe atu honau vala kātoanga. Nau hanga ʻo fakaleleiʻi e loki ako ki heʻetau kātoanga, tau poto mai ki he fuʻu mango. ʻIloa he ʻaho ʻaneafi ko e kalasi fitu. Feʻunga fakakātoa ia mo e paʻanga ʻe 180,000. ʻOku toe feinga pē ʻa e toʻu ako ko eni ke nau kau he meʻa kotoa pē ʻo e kātoanga ni. Pō hiva ʻanepō, sivi hiva he ʻaho ni, pea ko eni, ko honau vala fakamanatu eni ʻenau kau pekia. Tukuange faingamālie kia Siolo Sītuli. Fakakakato atu e fatongia ʻo e 81. Mālō. Fasi foʻou eni faʻu ki he kātoanga. Taʻanga ko eni faʻu pē ʻe Siolo Sītuli. Pea mo e manatu melie. Kau pekia ko nau toka. Mei faʻitoka. Pātele Taukeiaho Tuli. Mo e kau holomuʻa ʻo e 81. Te u fakatapu ki ʻAloni Haohaoa, mo e Vunivalu ʻo e ʻImakulata, ka mau maama he ʻaho mo noa, faiʻanga ʻi Setepatapata. Tapu ʻi ʻUhatafe, Vaituifufū, heʻikai te u toe fakalōloa. Ko e ʻilo ʻoku ʻapiʻapi e ʻaho. Ko e fakataukei naʻe ʻosi fai atu he MC. Ko e toʻu ako 1981 ni ʻoku mau noʻo atu ʻi Pangai he hoʻatā ni. Ko e kiʻi talanoa nounou pē. Toʻu ako ko eni, ʻoku ʻi ai e kau ongo faifekau pātele toko ua. Mo e tāupoʻou ʻe toko taha. Ko Sister Siu Moataʻane. Pātele Taukei ʻAhotuli, kuo ne folau hola he fonongaʻanga. Ko Pātele Setefano Mataele, ʻoku ne lolotonga fai fatongia ʻi Loma. Siʻi fakafofonga mai ʻa e ʻofa ʻa e tangataʻeiki faifekau. Pea mo e toko 11 ʻo kimautolu kuo nau folau hola ʻi he fonongaʻanga. ʻOku mau salute atu he ʻaho ni. Ko e kiʻi tekiteki ʻemau tauʻolunga, mo e fiefia ʻa e toʻu ako 1981 he ʻaho ni. Feʻunga mo e tola ʻe 10,000. Tānaki atu ki he taha kilu 80,000 naʻa mau foaki ko ʻemau project ki he ongo kalasi fitu. Leveleva e malanga kau tatau atu. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō e ngāue lahi. ʻApi ko Niukōkai, Pangai ʻo e fiefia. Ka ko e toʻu ako ʻo e taʻu 1981. Feʻunga kātoa ʻenau ʻofa mo e paʻanga ʻe 10,000, taha kilu 80,000. ʻA ia ko e ngaahi tātānaki ia fakahoko ʻaki ʻenau project ki he fale ako. Tekiteki ʻenau tālunga ko e paʻanga ʻe 10,000. Mālie, mālie. Mei he ʻapi ko Niukōkai mo e leʻo ʻo e fiefia, pea mo e mavava, ʻi he hokosia ʻo e Siupeli Koula, ka ko e taʻu 50 ia ʻo e akoʻanga. Kau ako tutuku eni taʻu 1981. Toe hoko atu pē ʻa ʻenau fakameʻite. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Kuo kakato hotau ʻaho. Ko ia, 1981 ia. Mālie. ʻOku taʻalo atu pē ko e taimi ʻosi ia. Mālō, mālō, mālō e fakameʻite. Lava ia e fakafiefia mo e fakameʻite ʻo e ʻaho ni, kau toʻu ako eni ʻo e taʻu 1981. Naʻa nau fakaleleiʻi ʻa e loki ako, naʻe ʻiloa ko e Form 7. Pea ngāueʻaki he fānau ako lolotonga, nau toe fakaleleiʻi ʻa e tuʻunga fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻI hono foaki e tohi ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻa e Kolisi ko Takuilau pea mo Louis Waterhouse. ʻOsi pē ko ia, hoko atu pē ʻetau ngaahi fakameʻite. Kātaki Louis Waterhouse. Fakamolemole. Faatulou atu. Ko e Konisela Fakalāngilangi ʻa Tonga ki ʻAositelēlia, ko Louis Waterhouse. Ko e tohi ʻo ʻene tātānaki e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻi Tonga ni, ko e fefine ko eni ʻoku ʻiloa ʻaupito ʻi Tonga ni, ʻikai ngata pē. Ka ko e tohi ko eni, ko e ʻuluaki tohi ʻe foaki ia ki he tumutumu ʻo Kauhalaʻuta. Pea ko hono ua ʻe foaki ki he puleako Takuilau ki heʻene laipeli. Ko e kulupu foki ko eni ʻoku kau ai ʻa e foaki ko eni. Ne nau muʻaki ʻomai e koniteina ngaahi tohi ki he laipeli ʻa Takuilau ʻi he ngaahi taʻu kuo hili. Pea ko e ola ko eni ngāue fakatotolo ko eni ki he ngaahi hisitōlia ʻo Tonga, ʻoku ʻi he tohi ko eni kuo foaki ki he tama tumutumu ʻo Kauhalaʻuta. Mou pasipasi mai ki ai. Mālō. Ko e kopi hono ua ʻe foaki ia ki he puleako, telia ʻa e laipeli ko eni ʻa e kolisi. Fakataha mo e paʻanga ʻe 10,000, ko e tokoni ki he kātoanga maʻalali ʻo e Siupeli Koula. Mou pasipasi mai ki ai. Mālō. Mālō, mālō. Fakamālō atu Louis Waterhouse. Tokoni lahi ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni, paʻanga ʻe 10,000, pea mo e ongo tohi kuo foaki. Toe ʻomai ha pasipasi fakaʻosi. Mālō ʻaupito. Teuteu mai Kauvai. Makatuʻunga ʻa e fakamafola fakatonu mei he angalelei ʻa e kōmiti ngāue Siupeli Koula Kolisi ko Takuilau. Hello, hello. Fakatulou atu. Kae fakahoko atu muʻa e fatongia tuʻa ni. Mālō. Fakafofonga atu ʻa e pātele tauhi palokia Kauvai, Pātele Sio Kiutau, pea mo e kāingalotu hono kotoa. Pehē ki he kautaha Malia, kautaha pātele, kautaha Malia naʻa nau tokoni ki he ʻapiako ni. Pātele Setefano Mataele ko e kolisi tutuku. Pātele Viliami Kiola. Pehē kia Pātele Sulio. Pehē foki siʻi kautaha Tāpoʻou Nāsaleti, naʻa nau kau kotoa mai he tokoni ki he ʻapiako ni. ʻEmau poupou kakato ki he ngāue tuʻuloa kuo fai. Ko e tekiteki ʻo ʻetau ʻolunga ko e paʻanga ʻe 10,000, 2,000, ko e fakapoupou atu pē ki he fatongia ʻo e ako. Leveleva e malanga. Fakamālō atu, mālō. Hama e palokia Kauvai. Maʻu pē ta meʻa tā leva. Kauvai kotoa pē ʻoku ʻi heni mou meʻa mai ki loto ni. Kauvai kotoa. Tā meʻa. Teuteu mai e tō ako ʻo e taʻu 1983. Ka hili e tō ako 83, hoko mai ai e fakamanatu ʻo Vaea Falemaka, kae ʻumaʻā ʻo Kusi Falemaka. Hoko mai ai e vala ʻo Monalisa ʻUhatafe. Haʻu ai pē mo e polokaua ai. Mālō, mālō. Fakamālō atu Pātele Sio Kiutau, Palokia Kauvai. Fakamolemole pē kei toe lahi ʻetau ngaahi fakameite, telia e māʻuloloa meʻa houʻeiki. Hoko mai e tō ako e tau 1983. Hoko mai ai ʻa e poloka ua, fakamanatu ʻo Vaea Falemaka pea mo ʻOkusi Falemaka. Pehē ki he vala ʻo Monalisa ʻUhatafe. Kātaki hoko mai. Tō ako ʻo e tau 1983. Tulou atu. Mo e fakamanatu ʻo Manulevu. Haʻu kātoa ia e poloka ua. Kole ke u fakamalumalu atu. Tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. ʻUhatafe pea mo hoʻo pangai. ʻOku ou kole faingamālie ko eni ke u hala tuʻu atu e kiʻi fatongia ko eni. Mālō. Ko e fakameʻite ʻo e taʻu 1983. ʻO ko e 83 ʻoku ʻi ai e kau pātele, pea ʻoku ʻi ai mo e kau tāupoʻou. Pea ʻoku taki ai ʻa Pātele Lolesio Lākai, Pātele Siale Kautai, pea mo e taʻahine tāupoʻou ko Sisitā Katalina Muʻasika. ʻE ʻUhatafe, fakamolemole, ko e taʻu ko eni ʻoku feʻunga mo e toko 11 ʻa e kau tō tau ʻi he hala fononga ʻoku tau ʻi ai. Mālō. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u toe kiʻi fakalōloa ke u hanga lau atu ʻa kinautolu kuo siʻi tō tau. Ko Vaiangina Sili, ʻElisapeta Afeaki, Paea Filihia, Faʻanānā Puafisi, Steve ʻOtufanga, Helena Taliaʻuli, Seliano Melikiola, Salafina Lanumata, Mefiu ʻUhatafe, Meta Vakaʻuta, pea mo Koleti Kiu. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni ʻUhatafe, ko e fakamanatu siʻi kau tō tau ko eni ʻi he 83. Mālō. Tekiteki ʻoku feʻunga paʻanga 10,000. Pea ko e taʻahine tauʻolunga, taʻahine ko Kolotile Naufahu. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. ʻO mālō atu. Tau 1983. Ha meʻa ʻoku mou sisitā pehē ai. Maʻu pē ta meʻa tā leva. Teuteu mai poloka ua. Mo e ngaahi fakamanatu. Mālie, mālie. Mālie, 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 83. atu, tō ako taʻu 1983. Fakamālō atu. Pātele Siale Kautai. Hoko atu ki he fakamanatu ʻo Vaea Falemaka pea mo ʻOkusi Falemaka. Teuteu mai leva pea mo e faiva ʻo e poloka ua. Fakamanatu ai ʻa Manulevu Tatola, kae pehē ki he vala ʻo Monalisa ʻUhatafe. Kole ke u fakamalumalu atu. Kole ha ngofua ʻUhatafe. Te u talangofua pē ki he fekau, te u fakamalumalu pē pea u hūfanga atu pē he ngaahi tala ki muʻa. Kae tuku muʻa ke fakahoko atu ʻa hoku founga. Ko e fakamanatu eni ʻo Sosefo Vaea Tangitau Falemaka, ko e fuofua sekelitali ʻo e PTA ʻa e Kolisi Takuilau. Naʻe manatua maʻu pē he fānau ko eni ʻa hono fakahoko maʻu pē ʻe Manulevu ko e sea ʻo e PTA, ʻa e kole kia Vaea ke ne fai ʻa e ngaahi tohi kole ki Siamane, koeʻuhi ko hono fai fakapapālangi. Ko e manatu ia ʻa e fānau ko eni naʻa nau ʻilo maʻu pē naʻe fai ʻe Vaea ʻa e ngaahi tohi kole tokoni ki Takuilau ki Siamane, he koeʻuhi ko ʻene sekelitali PTA. Mālō. Kau atu ki ai mo ʻOkusi Falemaka, ko e faiako mo e faiifi. Kau ki ai pea mo Koleti Falemaka. Kau ki ai mo Taiaha Falemaka, ko e paionia, kuo ne ʻosi pekia. Ko hoko ki ai ko Maka Falemaka, ko e toʻu ako 1979, kuo ne ʻosi pekia. Ko kinautolu ki muʻa ko eni naʻa ku fakalau atu, kuo nau pekia kotoa. Pea hoko atu leva ki ai mo e fanga mokopuna pē ʻo e ʻapi ko Vaiʻutulupe. Ko Vaea Falemaka Junior, ko e head boy ʻo e 2007. Tokelau Falemaka, ko e head boy ʻo e 2012. Kau ki ai pea mo Malia Leone Falemaka, Vaʻeomatoka Falemaka, pea mo Maka Falemaka Junior. Ko e fānau kotoa eni mei Vaiʻutulupe. Pea ʻoku ʻikai ke u toe fakalōloa, ko honau fakamanatu ko e paʻanga ʻe 10,000. Mālō. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e finemotuʻa tālunga mei he fakahahake mei he faʻahi ko ē, te ne fai atu pē ʻa e kiʻi tālunga mai pē ha kiʻi veesi ʻe taha ʻo e Fonua Mana. Mālō. Mālō. Mālō, tā leva tā meʻa. ʻOi, manatu ki Faʻitoka. Lupe fano ʻi he fetuʻu fuka. Mālie, mālie. Mo e ʻotu nepula. Mālie, mālie. Ko siʻene mafua. Ko e ola ʻo e tavatava ʻi Manuʻa. Mau ʻi fusi fonua pea tau ala. ʻO ne tuku ʻa Tonga ʻi he ʻolova. ʻE valaʻu kau ʻi he fonua mana. Nofo he nonga kae toe ʻolivaka. He ʻoku tatau ʻa e tuʻa mo e palai. Kae tuku ʻa ʻEta matala folau kai. Mālō, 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 Ko e moʻui vaka ʻe folau tongiaki. Naʻe fēfē hoʻo kau ʻi heʻemau telekaki. Fangu maua mei Falelahi. Mālō, mālō. Fakamālō atu ki he Fakamanatu Vaea Falemaka, kae ʻumaʻā ʻo Kusi Falemaka, fakamālō atu ki he fāmili. Hoko mai e poloka ua. Poloka ua ʻoku ʻi ai ʻenau faiva fakataha pea mo e fakamanatu ʻo Manulevu Tatola. Kae ʻumaʻā ʻa e vala kātoanga ʻa e Dux ʻo e 2022, Monalisa ʻUhatafe. Naʻa ne hoko foki ko e matāpule fefine lahi ia ʻo e ʻapiako. Teuteu mai e fāmili Leone ʻi he tuʻa ʻo e poloka ʻuluaki, poloka ua kātaki. Kole ke u fakamalumalu atu pē ʻUhatafe ʻi he talamalu, talakakato e fonua pea mo e lotu. Tama Pilinisi Kalaniuvalu kae ʻumaʻā e tangataʻeiki ʻepikopō. Laveʻi pē he motuʻa ni ʻoku maʻuloloa e ʻaho. Fakamolemole pē muʻa. ʻOmi pē muʻa ha kiʻi faingamālie nounou. Mo lele noa e ʻaho ni. Ke u kau atu ʻi he fiefia ʻo e ʻaho. Mālō. Moʻoni. Kiʻi taimi pē ai taulunga ko eni kātaki, ʻoku mou poloka ua kātoa pē. ʻAi pē ke maʻu poloka ua, te tau lava kātoa pē. Kau fohefohe atu, Kalaniuvalu kae ʻumaʻā e ʻepikopō. Koeʻuhi ko e hisitōlia ʻo e tangataʻeiki ko Fakahāfua ʻEtuate Manulevu Tatola. Ko e ʻuhinga ia ʻo ʻetau fiefia pea tau haka he langi kuo tau ʻi he ʻaho ni. Pata he lā kuo tuʻu. Fakafetaʻi. Naʻe ʻi ai e kau paionia, naʻe ʻi ai honau mafu. ʻUhinga ia e ʻaho fakakoloa ko eni. Kiʻi faingamālie ko eni. Talanoa pē muʻa he 1970. Pule ngāue kae ʻumaʻā e pule fakavahe. ʻEtuate Manulevu Tatola. E kiʻi fakalea e talēkita ako e ʻaho ko ia, Manulevu. Kumi muʻa ha konga kelekele ʻi Hahake. Ke fokotuʻu ai e ako ʻa e puleʻanga. Ka koeʻuhi ko e loto lahi pea mo e mafu ko ia ʻo Manulevu. Naʻa ne ʻofeina. Naʻa ne ʻofeina e fānau ʻo e ako Katolika. Moʻoni naʻe fatu ai e fakakaukau ke lava atu ki he tangataʻeiki ʻepikopō Pātelesio Fīnau. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ka fokotuʻu e ako e puleʻanga mole tokāteline Katolika. Ua. Pea ka fokotuʻu e ako e puleʻanga, ʻo ne moʻoni e taʻetotonu pea ʻikai ako ʻa e fānau. Ko e ʻaho ni ia ʻoku fai e talahaka ʻi he ʻaho ni. Kalaniuvalu kae ʻumaʻā e ʻepikopō. Tuʻo tolu e fononga ʻa Manulevu Tatola Fakahāfua ke fai ha fakatalanoa. Pea mo fai ha kole ki he tangataʻeiki ʻepikopō. Koeʻuhi ke fai ha fokotuʻu ʻo e ako pea mo ha kelekele ʻi Vahe Hahake. Moʻoni fakatalanoa ʻe hanu ʻa Hihifo, ko e hā kuo fokotuʻu ai ʻa Hahake. Pea toe fononga tuʻo ua atu, ko e tali tatau ai pē naʻe fai ʻe he tangataʻeiki. Fononga tuʻo tolu, hangē ko e fakalea naʻe fai ko ia ʻa e tohi naʻe faʻu ʻe Vaea Falemaka, kole ke ne taipe e ngaahi ʻū tohi. Kole eni koeʻuhi ko e tokāteline, pea mo e ʻikai ha ako ʻi ʻApifoʻou, ʻoku mamaʻo e ako. ʻIkai ko ia, ko e loli pē, kae ʻumaʻā e ngaahi meʻa naʻe fetuku ai e fānau. Pea ko e sio e tangataʻeiki ki he mahamahaki mo e ō ki ʻApifoʻou ʻa e fānau ako, pea mo e fiekaia lahi. Te nau toki foki mai pē he laine nima pea mo e ono ʻi he efiafi. Ko e tali ʻa e ʻepikopō ʻi heʻene kole naʻe fai, pe ʻoku ʻi ai ha ʻapi, tali ʻa Manulevu, ʻio. Felāveʻi ko e tangata naʻe loto lahi. Haʻu ʻa Manulevu ʻo kole kia Sefo Moimoi ʻi hono ʻapi. ʻA eni ʻoku tau fokoutua ai he ʻaho ni. Tangataʻeiki ʻEpikopō. Moʻoni ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai. Pea ʻoku hala ʻatā ke ʻi ai ha vikiviki pe ko ha sani. Koeʻuhi ko e fai fatongia kuo lava. Fanongo ai e tāupoʻou ʻi he ʻōfisi teu ke meʻa atu e ʻEpikopō ki Loma. Koeʻuhi ke fai ha fakataha. Toe lava atu ai pē ʻa Manulevu ki he ʻEpikopō ʻo kole. Ka ka meʻa atu ki Loma, kole pē muʻa ha kiʻi meʻi koula. Kole pē muʻa ha kiʻi meʻi koula ki he Tuʻi Tapu. Koeʻuhi ke langa ʻaki ʻa e ʻapi ni, pea mo e ʻapiako. Lava e ʻEpikopō, fai e folau, kole, foki mai. ʻO vale kuo meʻa mai e Felela Pita, fiemaʻu e ʻEpikopō ke ʻalu ange ki Toutaimane. Tali e kole, moʻoni naʻe ʻi ai e kautaha Siamane, ko Misio, ke langa ʻa Niukoʻokai. Fiefia lahi pea uki leva e fono fakapalokia ke kamata fakamaʻa e vaotā ko Niukoʻokai. Fononga mai toe fiemaʻu e Siamane ke nau fakapapauʻi e langa. Folau mai e taʻahine, talitali ai pē ʻaki e ngaahi pola, hangē ko e ʻaho ni. Pea ʻalu ai pē ʻa e kole folosou, ʻa e folosou ʻa Tuli. Fai ai pē e fakafiefia, fai ai pē pea mo e fakataha, tali e meʻa naʻe fiemaʻu ke fai ki ai ʻa e kole. Ko e feinga ia naʻe fai, ʻUhatafe. ʻA e feinga leva ia Kalaniuvalu ʻo e ʻaho ko ia, fakahoko ki ai e ngāue kotoa kuo lava. Ko e moʻoni, ko e monū naʻe maʻu, pea kuo tō ki he vāhenga fakahahake. Naʻe ʻeke ko e hā e teunga ke fakateunga ʻaki ʻa e ʻapiako. Pea ko e tali naʻe fai, ʻai e lanu mata. Ko e hā e ʻuhinga e lanu mata? Moʻoni ko e lanu e fonua ko e moʻuiʻanga, vahe hake, ko ʻenau ngāue ko e ngoue. Pea hā? Toe ʻai pea mo e lanu hinehina, ko e lanu ia ʻo e maʻa, pea ko e lanu ia ʻo Malia. Koeʻuhi ke makehe ʻa e ʻapi, pea mei ʻapi foʻou. ʻAho ni ia, ʻUhatafe. Ko e fiefiaʻanga ia ʻa e motuʻa ko eni pea kae ʻumaʻā e fāmili ko eni, fakahāfua, Manulevu, Tatola. Kuo fai e kātoanga he ʻaho ni. Hangē ko e lea ʻoku taka kuo te ʻaluʻalu ʻea pē. Mālō. Koeʻuhi kuo meʻa he ʻapi ni Tama Pilinisi Kalaniuvalu kae ʻumaʻā hono fale. ʻEpikopō. Fakahoko atu kia Kalaniuvalu ʻa e hingoa ʻo e ʻapi ni. ʻA ko e ui, pea mo e fakahingoa ko ia ke ui ko Takuilau. Ko e fefine tuʻa naʻe fakapoongi mo ʻene tama, he ko e tuʻa, ka ko ʻene kau he lau. Pea ko e lea fakaʻosi ia, tā pē, ka kuo ta kau he lau. ʻAho ni ia ko hono lea ia. Tā pē, ka kuo tau kau ʻi he lau ʻi he ʻaho ni. 1975 puleako Pātele Lava ʻEnosi. Kamata e ako Saint Paul, tali ai ke ʻosi e langa. Ko e ʻaho ni ia. ʻUluaki PTA, naʻe ʻi ai e faʻahinga ko eni ʻo Sekelita ʻAna Johnson Tatola. Ko ia, heʻikai ke u tukuange ʻa e ʻaho ke ʻalu. ʻOange muʻa e fatongia ko eni ki he kaunanga ko eni. Lava mai ke fakakakato atu e ngaahi fatongia kia Manulevu Tatola ko e paionia ʻo e ʻapi ni. ʻOfa atu. Mālō, mālō ʻaupito Lelenoa. Hoko atu e fatongia. Peʻilanga Tolimai, Siʻafine ʻo Lapaha, mo ha taha taukei mei he kolo Kakala. Ko e haofanga luvaʻanga e Kakala, he ko e ʻaho e manatu ki faʻitoka. Tuku ke unga atu he tala fakatapu kakato e fonua mo e lotu, ʻa ē naʻe fakahoko atu ʻe Lelenoa. ʻUhatafe, ʻomi muʻa haku ngofua, pea ʻomi ke ʻatā. He naʻa mau lave monū he koloa naʻe foaki mai ʻe he ʻOtua, ko e tamai tōnunga, ko e tamai ngāue mālohi, ka ko e tamai naʻe kau hono fofoaʻi ʻo e fakakaukau ke fokotuʻu he akoʻanga ni. koeʻuhi ko homau kahaʻu. Mo e kahaʻu e hako tupu ʻo e vahe hahake. Ko Fakahafua ʻEtuate Manulevu Tātola ʻo Lapaha kuo ne mamaʻo atu. Kae pehē ki he paionia, ko Christina Lisa Tātola Fakatene, kuo ne mamaʻo atu mo ia. ʻIsa ʻoku ongo, naʻa kuo ngalo ʻafē kinaua. Ko e fotu ʻi ho pangai ni, he houa ni, ko e kiʻi ʻefinanga masiva. E fānau mo e fanga makapuna, mei he ʻapi ko Matamoana, ʻapi ko ʻAtoa ʻa e Hau, ʻapi ko ʻApifoʻou, pea mo e ʻapi ko Pakimoetoʻi. Ko e vala fakamanatu ʻo Fakahafua ʻEtuate Manulevu Tātola mo Christina Lisa Tātola Fakatene, he kātoanga Siupeli Koula ʻo Takuilau ʻi he taʻu 2025, ko e fihu lauteau, kanolotoʻaki e ngatungatu Lautefuhi, pea mo hono sila ko e tola ʻe 1 kilu. Fakafetaʻi. Pasipasi mai ki ai. Fakafetaʻi. ʻOku fungani ʻaki hono sila ʻa e toe ngatungatu Lautefuhi. Uatafe, ʻoku ʻi ai mo e kiʻi tola ʻe 1000. Ko e foaki ia maʻa e Katinali. Mālō. ʻOku ʻi ai mo e tola ʻe 1000 ʻAmelika. Ko e foaki ia maʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Mālō. Pea luva atu mo e ngaahi koloa ko eni ʻoku ʻi loto maʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Mālō, mālō. ʻOku ʻi ai mo hono Katoliki vai. Luva atu e kakala ke fai ho pule. Levei hoku loto he nofo he paepae. Ko e ngaahi koloa ni kuo luva kakato atu. Ko e tola ʻe 1 kilu ʻoku foaki ia ki he Kolisi Tutuku, ʻa e tola ʻe 1 kilu. Mālō e ʻofa. Neongo ʻene siʻi, ka naʻa ku tuiaki pē mei he paki. Ko e ngata ē ʻe fakahohaʻa. Fakamolemole naʻa ʻoku ʻi ai ha lea mo ha fatongia ʻe fakamātatuʻa. Kole ke u hūfanga atu he ʻaloʻi he Pilinisi ʻo e Melino. Mālō. Fakamolemole atu ʻoku ʻi ai pea mo e fala fihu nimangokumi ʻoku takai ʻaki ia ʻa e ngatungatu Fatuvalu. Lautefuhi, tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō e fakalāngilangi. Mālō, fakamālō atu. Mai ki he koloa ʻoku ʻi he pangai. Kātaki tokoni mai. Pē e ngaahi hingoa kuo ʻoatu ki ai. Tauhi ia ki he feituʻu tauhi ki ai, pea tauhi ke malu. Pea mou fakaongoongo mai ai. Fānau ako, mou kātaki mai, tokoni mai. Tauhi e koloa. Mou ngāue mai ki longomoʻui. Pea ʻoku ou kole atu Poloka 2. ʻAi ke lava lelei ʻetau ngaahi vala kātoanga mo e fakamanatu kae toki tā ʻetau faiva. Pea ʻoku ou kole atu, mou ʻofa mai, kuo mei fai e sivi hiva ʻoku tau kei heni pē. ʻAi pē lea ke kiʻi fakanounou, fakamolemole. Kapau ʻoku kilu pē, ʻalu ai pē koe mo hoʻo fiemālie he ʻaho ko eni. Fakamālō atu, fānau mo e fanga mokopuna ʻo Manulevu Tatola. Tangata ni naʻe ʻikai ke puli ʻi he kamataʻanga ʻo e ʻapi ni, mo hono hisitōlia. Fakamālō atu. Mālō e ʻofa, mo e manatu ki faʻitoka. Tokoni atu ha fānau, ki he fānau ʻi loto. Hiki fakalelei tamaiki, ko e koloa ʻoku hiki. Ko ia. Mou ʻilo ko e ʻefinanga ko e meʻa ʻei ki he fānau. Maʻu pē tā meʻa, tā. ʻA e fakamanatu, tauʻolunga fakamanatu ʻo Manulevu Tatola. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Pasifiki pē ʻi Motu Sini, si tuku pē ki Toʻamalaki, ke ne fakasi, si ʻi he taimi kau ki he si. ʻO Tonga ʻe ʻā, ʻe tilotilo, ʻa e pahasi, ʻe taʻu ʻe ua, tolu taʻu pē, kuo ne kuna lao ʻo natura. ʻE ʻikai ngata, siʻi tuʻi ki, meʻa atu ki sono fakaʻosi, ʻilo ʻe he ʻato kolosi, ʻo ke so, ʻi he ʻunivēsiti. Mālō, mālō e fakameʻite. Fakamālō atu, fānau pea mo e fanga mokopuna ʻo Manulevu Tatola. Hoko atu ai pē poloka ua, hangē ko e kole ʻanenai, ʻalu ke ʻosi hoʻomou ngaahi fakamanatu, pea mo e ngaahi vala, kae toki tā ʻetau faiva. Ne tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ke huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Fakafetaʻi. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e melino. Pea ka ʻi ai ha femahulunaki ʻa e ngaahi ʻaho, ʻa e ngaahi polokalama mo hono taimi, ko e fakamolemole atu kōmiti, he naʻe tuha pē ia ke pehē. Mālō. Ua Tafe, kae ʻumaʻā Vaituʻufufū. ʻOku ʻi hoʻomo pangai ʻa e kiʻi tamai mate, Monalisa Sisilia ʻEva ʻIsolo Ua Tafe. Ko e matāpule lahi mo e tax ʻe 2022. Ko e fuofua taimi ke maʻu ai he form 7 ʻa Takuilau, ne hoko ai ʻa Monalisa ko e tuʻukimuʻa he ako. Mālō. Foaki ai he puleʻanga scholarship maʻa Takuilau. Ne ʻinasi ai. Lava atu ai ki he USP. Taʻu eni hono ua hono fakaʻilonga ako. Double major he English pea mo e History. ʻOku ʻi loto he, ke fakamanatu fakataha. ʻIsa, mo e ngaahi fofonga ne nau kau hono mamahiʻi ʻo e ako. Malupōlelea, ne hoko ko e sea ʻo e PTA. Lataʻanga ʻAhosivi, kuo ne siʻi pekia, ko e taha ia e kau paionia. Pehē kia Viliami Lelea, ko e taha pē mo ia he kau paionia. Lopeti ʻUhatafe, ko e taha e kau tangata ne hoko ko e kolisi tutuku, mamahiʻi e ako. Kaungā kau fakataha ʻi hono teke mai e polokalama ko eni ke fai hono fakamanatu fakataʻu nima mei hono taʻu 40, ka ʻoku ʻikai ke kau fakataha mo kitautolu he ʻaho ni. Pehē kia ʻAna Faʻatelelelea ko e matāpule lahi fefine. Pehē foki kia Fakauō ʻUhatafe ko e matāpule lahi tangata. Pea mo e fāmili Lelea kotoa. ʻOku ʻi loto he siʻono vala ko e Launima mo e Fatufā, fakakātoa mai ako mo hono tekiteki, ko e kiʻi paʻanga pē ʻe 10,000. Mālō, mālō e fakalāngilangi. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Pasipasi mai ki ai. Mālō mo e manatu ki faʻitoka. Tekiteki, ko e paʻanga ʻe 10,000. Kātaki, fānau ako, tauhi mai koloa ki tuʻa, kae hoko atu ʻetau fakameitei. Fakamālō atu kia Losa, maʻa e fānau. ʻIkai ngata hono fakaʻilongaʻi ʻa e kiʻi fefine ko eni naʻe hoko ko e kapiteni, pea mo e matāpule lahi fefine ʻo e ʻapi ni, ko e manatu melie ki hono husepāniti kuo ne toka mei faʻitoka. Maau pē DJ, tā leva. Mālie, mālie. Kamata Lapaha. Talitali pē Kaleka, talitali pē. ʻOku taunga. Sai, mo foki mai. Fakamālō atu. Mālō. Mālō e fakaikiiki. Mālō e mo e manatu. Hoko mai ʻa e fakamanatu ʻo Fotu ʻAvakaola Leone, kae ʻumaʻā Losaline Leone. Kātaki pē kau faiva, poloka ua, hili pē eni, mou tātuku ʻetau kātoanga. Nima vave kau tufi paʻanga, hoko atu ʻetau kātoanga. Mālō ʻoku tau ofi mai ki he hoko atu e fatongia hoko. Anga fiefia ʻo e ʻaho ni. Fakamanatu. Paionia, Fotu ʻAvakaola Leone, kae ʻumaʻā Losaline Leone. Mālō atu ki he fāmili. ʻUa Tafe, te u fakatulou atu mo Pangai, kae fakaʻatā mai muʻa ke fakahoko siʻoku fononga masiva ni. Mālō. Ko e fakamanatu ʻo e ʻaho ni, kuo langa ʻoku mafu ʻi he manatu ki heʻemau tangataʻeiki, Kelekolio Leone, kae ʻumaʻā ʻemau fineʻeiki, ʻoku ne kei maʻu e mānava moʻui fakaʻatamai, fakaesino. Fakafetaʻi. Ko e toko 10 naʻa na akoʻi mei he 75 ki he 80, 75, 76, 77, 78, 79. Mālie. 80. Pea naʻe pehē hono akoʻi. Naʻe akoʻi kimautolu. ʻIkai ko hono teke kimautolu, he naʻe tō tokofiha kae kei teke pē ki loki ako, foki ki ako, foki ki loto ako. Naʻe ʻi ai ha kuonga ia, ne liʻaki mautolu fānau ʻi kolo, tufa he fāmili, ka na lele atu ki ʻuta, ngāue, ko e feinga totongi e ako. Mou manatu ko e 75, ko e ngaahi taimi faingataʻa ʻo e totongi ako. He naʻa mau mei ʻi he ako ʻa e toko 10. Pea ko e paionia, Fotu ʻAvakaola, naʻe ʻiloa ʻi Takuilau ko Fotu Leone, ko e taha ʻo e kau tuʻu ki muʻa. Pea mo au foki Losaline. Neongo pē naʻe mālōlō pē ka nau feinga mālohi. Ko Tēvita Kava Leone, ne ʻave ia ki Nuʻusila. ʻI he ʻapiako. Ko e kau paionia, ko e kau tax. Fisilau Leone. ʻA ē ko e ʻenisinia ia ko ē, ʻa e holo ko ē naʻe teʻeki ke ʻosi. Mālie, mālie. Pea toe hā leva ia. Mafileʻo Tapiaka Leone. Ko e CCE ia. Pea mo ʻAsima Leone, ʻoku ne kau mai mo mautolu ʻi he ʻaho ni. Ko ia ai, te u kiʻi fakameʻite fakaʻosi mahalo ko ʻeku taʻu fakaʻosi pē eni, ko hai te ne ʻilo. ʻOua. Tuku ke Leveleva e, ʻIo, ko e kiʻi veve ʻi loto, ko homau vala kātoa pē. Ko e launima, ʻaofi ʻaki e fatufā. Ko e vala ia ʻa e ongo paionia. Ko e launima, fatufā, vala ia e kau tax, kau ki ai ʻAsima Leone, Fisilau Leone, Mafileʻo Tapiaka Leone. Mo e fatufā ko e vala ia e fineʻeiki ko ē ʻoku ne kei ngāue pē ko hono teke fanga mokopuna ki he malaʻe ʻo e ako. Mālō. Malaʻe ʻo e ako. Ko ia pē, mālō. Mālō. Mo kātaki ʻo ngāue mai ki he koloa ʻoku ʻi loto. Ko e kiʻi tekiteki, ko e kiʻi paʻanga pē 14,000. Fakafetaʻi. Mālō, fakamālō atu Lasaline. Fānau ako, mou laka mai ʻe vave. Fakamālō atu. Fāmili Leone. ʻOua te mou tokanga moutolu ke taʻeʻosi ʻetau holoi ʻosi ʻapongipongi. Toki haʻu ʻa Pātele Mahe ia he Mōnite, kahaʻu ʻo hoko atu hono luluku. Fānau ako lolotonga. Mālō, mālō e fakaikiiki. Mālō e ʻofa. Mālō e manatu ki faʻitoka. Tā leva. Mālie, mālie. Ko ʻetau moto ia ke tau kau he lau. Fakafetaʻi. Fāmili Leone. Mālō pea mou pea. Kau fakalangilangi. Tuku muʻa ke fakahoko atu ʻa e faiva ʻa e polokaua ko e tātuku ia ʻo e kātoanga maʻalali ʻo e efiafi ni. Ko te foʻi kita he lau paʻanga. Mou kātaki kau faiva. Kiʻi tahataha mai ki muʻa. Tahataha mai ki muʻa. Sai, tuʻu, ʻoto e ngāue, ʻoto e vaʻinga, ʻoto e fakaulu. ʻAi laini ki hangatonu. Mou kātaki lalo. Vaituʻufufū. Ko e kaunanga ʻoku ne fakahoko hono fakahaka ʻo e faiva ni. Ko e matāpule lahi fefine ia ʻo e Kolisi Lolotonga, Kolisi Takuilau. Kātaki ʻo lava hake ki ʻolunga. Mou kātaki, pasipasiʻi mai. Ko ʻeku ngalu tuku ʻe 2025, Siupeli Koula. Mālō Lehāpoto. Ko hono fakafasi, naʻe fakahoko pē ia ʻi hono tuongaʻane, Fulisesio Kulī Volivoli Falemaka. Kātaki lava ki ʻolunga. Mou meʻa mai pē. Mālō. Ko e hako tupu eni ʻo Kauhalaʻuta. Naʻe tanumaki ʻi he ʻapi ko Niukōkai. Ke kiʻi lala e fatongia fakatalutalu ʻo Kauhalaʻuta, ʻa e faiva mo e hiva. Pea ko hono faʻu, naʻe lī ia ki he moana vavale, ke ne toki ʻaʻau mai ʻa e kotoa mo e loloto ʻo e ngaahi tala lakulaku ʻo e ʻOtu Langi Toputapu. Ko hono tekiteki ʻo e ta ʻolunga ʻoku feʻunga mo e paʻanga ʻe 2000. Leveleva e lea kau tatau atu. Mālō. Fakamālō atu. Maʻu pē punake, tā leva ʻetau faiva. Mālie, mālie faʻu. Ko ia, malimali. Mālie, mālie nafa. Mālie, mālie. Kātaki tokotaha ʻaʻana e drone ko eni ʻoku fakataha ki ʻolunga ʻoku ke uesia ko e hiki ʻo mai ka ko ena loto maʻa e fakamolemole. ʻI tātaha ke pete usengai ia ʻo drone. Mālō. Mālie, mālie faiva. Tau kei kau pē tautolu he lau polokaua. Mālie, mālie faiva. Mālie, mālie. Paʻanga eni ʻe 600. ʻOmi ko e tekiteki ʻo e kau faiva poloka ua. Ko e ʻāngelo pē naʻa ʻomai. Mālō e ʻofa, mālō e manatu ki Tapuilau. Mālie, mālie, ʻi faiva. Ko e aʻutaki mai mo e 1000, tānaki mai ki he 600 ʻanenai. Toe tekiteki pē ia ʻo e poloka ua. Toe ʻomai pē he ʻāngelo. Ko e ʻāngelo pehē ai poloka ua. Mālie, mālie faiva. Mālie, mālie. Mālie, mālie faiva. Fakamanatu atu poloka fā. Mapuhoi ʻa Tēvolo. Taumaʻata Takamotonga. Moutolu mou fai ʻa e talitali ʻaho ʻapongipongi. ʻAho fakaʻosi ʻetau kātoanga. Mālie, mālie faiva, mālie taʻanga. Mālie. Mālie, mālie Polokaua. Maʻu ʻe moutolu e māʻuluʻulu lelei taha. Taha, ua. Māhanga Nuʻusila mo ʻAositelēlia he lakalaka. Maʻu ʻe ʻAmelika e sēniti lahi taha. Fakamālō atu Malupō. Lehāpoto. Tau e langi ʻetau kātoanga. Fakamanatu atu ʻetau sivi hiva, kamata he 7 he efiafi ni, ʻi he holo Kalaniuvalu. Fakaafeʻi ʻa kimoutolu, mou meʻa mai ʻo nofoʻi ʻetau kātoanga ʻapō. Fanongo ki he ngaahi fatu ʻa Sofele Kakala, mo e ngaahi faʻu taʻanga ki heʻetau siupeli koula. Teuteu ke tau fakahoko fakaʻapaʻapa ki he fakalangilangi mo hono fale. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! ʻOange haʻatau fakaʻapaʻapa ki he Katinali ʻAmenani Soane Patita, Katinali Mafi, ko e ʻEpikopō Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Kātoa, fakaʻapaʻapa. Fakamālō atu. Lehāpoto. Kae kau faiva kotoa pē ʻa e Polokaua. Hangē ko ʻeku lave, maʻu ʻe moutolu e māʻuluʻulu lelei taha. Vaituʻufufū kae ʻumaʻā ʻUhatafe. Ko e ngalu tuku ʻo e kātoanga e ʻaho hono fā, Siupeli Koula e Kolisi Takuilau. Toe pē ʻetau ʻaho ʻe taha. Momoi atu e fatongia. Tau fangatuku mai mei taumuʻa, mei he tangataʻeiki ʻEpikopō, Katinali Mafi. Fakatulou atu. ʻOku kole pē ke u fakamalumalu pē muʻa he tala kakato e fakatapu mei muʻa na. ʻAtā kiate au ke fakaʻosi ʻa e maʻalali fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Houʻeiki fakalāngilangi.